Oyambuka nabyo. You cross over with them. Abakukozire kubi. Those who hurt you. Cwamu mutabiijuka ogundi murundi. Decide not to remember them anymore. Ahabw'okuba. Because. Haine ekisya ekirikwenda kuzaho. Something new is about to happen. Edomora y'amaizi. Now that the jerrycan of water. Torikubaasa kwongyeramu agandi yaaba ekiijwire amaizi. You cannot add in more water when it's still filled up with water. Noobanza okaata. You have to first empty it. Okyaheza kugaata. After pouring the water. Otunga enough space. And then otunga omwanya gukumara. Niinyenda omu mitima yaanyu. I want in your hearts. Omu biteekateeko byanyu. In your thoughts. Eby'ira. Old things. Gamba oti tubishuke ahansi. Tubishuke ahansi. Disappointments. Tuzishuke ahansi. Okutiina. Tukushuke ahansi. Obwoba. Tubushuke ahansi. Okugaywa. Tukushuke ahansi. Abakujumire. Tubashuke ahansi. Ebiteekateeko bibi. Tubishuke ahansi. Yemerera ogambe oti nimbishuka ahansi. Nimbishuka ahansi. Ku oraaheze kubishuka ahansi. After pouring everything down. Nooza kuriyetinga space. You create a space. Yantuma ngu nkugambire. He sent me to tell you. Omu mushongo gwa 18. In verse 18. Eby'ira. That former things. Murekye kubyijuka. Remember them not. Bikome eriizooba. Let them end today. Abakukozire kubi. Whoever hurt you. Bakomye eriizooba. Stop today. Otabiijuka. Don't remember them. Ahabw'okuba. Because. Ruhanga yaaza kureeta abaraakukore gye. God is going to bring people who will do you good. Naagira ngu enki? Abakukozire kubi. Whoever hurt you. Abakugambwire. Whoever spoke ill of you. Abakubehereire. Whoever spoke against you. Otagaruka kubiijuka. That don't remember them anymore. Ahabw'okuba. Because. Yaaza kureetayo abantu abasya. He's going to bring in new people. Abaraakukore gye. Those who are going to do you well. Abaraakugambeho gye. Those who are going to speak good of you. Mbwenu baheereze space. So give them omwanya. Nitwenda ebisya tubiheereze space. We want to give new things space. Ego. Amiina. Amen. Gambira orikureeba oti creatinga space omu mutima gwawe. Tell someone next to you, create new space in your heart. Abakudisappointingire otagaruka kubiijuka. Don't remember whoever disappointed you. Ba wabiijuka. If you remember them. Niba occupyinga space y'abakwenda kuha appointment. They will occupy the space ey'abo abashemereire kuba nibakwataho. Disappointments. The disappointments. Buri ku okuzishohoza. Every time you bring them out. Appointments zitaahamu. Now appointments come in. Amiina. Abaakunyagire. Whoever cheated you. Otagaruka kubiijuka. Don't remember them anymore. Ahabw'okuba Mukama yaaza kureetayo abasya. Because God is going to bring new people. Abaraakuhe cheque. Those are going to even give. Abaraakusponsoringe. Those are going to sponsor you. Creating a space eri izooba. Create space today. Eby'ira. Former things. Gamba oti eby'ira. Eby'ira. Mukama yaagamba tutakora ki? Tutabyijuka. Eby'ira. Former things. Murekye kubiijuka. Remember not the former things. Mburiza okureeba oti noijuka ki ekyahweire? What former thing do you remember? Haza ni bingi. There's so many of them. Abakugambire busha boona nobijuka? Those who despised you, you remember. Abaaze ngu toine mugasho boona okabahandiika? Those who said you're useless, you even put them down. Ekyo ekitabo ekyagira omu bwonko bwawe tukitaagure omu iziina erya Yesu. Let's tear down that book that you've been having in your mind. Amiina. Amen. Abaakunyagire kandi bakakukakasa ngu tiziriho. Those who cheated me of your money and they confirmed to you there's no money. Omuntu naakunyaga agira ati tiziriho Someone, waindo yaitu. someone cheats you of your money and they tell you there's no money. Hati okuguma noomwijuka kandi atakwenda kuzikuha. You keep remembering them and they don't want to pay you. Baibuli egira ngu mwebwe, The Bible says, forget. otagaruka kumwijuka, Don't remember them. tandika kwijuka ebyaza kubaho hati. Begin to remember the things that are going to Hariho happen. abantu muri aha. There's some people here. Nooza kubugabugana omuntu omu mwaka musya. You will meet with someone in a new year. Akubuuze ekibuuzo. And they will ask you a question. Nk'eki baabuurize Morodekai. Like they asked Mordecai. Tukaakukorera ki? What can we do for you? Tukaakukorera ki? What can we do for you? Cheque tusayininge ya zingahe? Hey! Oba ningamba n'oha eriizooba? Am I communicating? Hariho omuntu ori aha. There's someone here. Ruga aha baakunyagira omutwaro. Leave alone someone who chat you of just Haine 10,000. abaaza kugamba tukakukorera ki? Someone will say, What can we do for you? Gamba oti ekibuuzo ekyo ninkyetaaga. I need such a question. Hariho omuntu waaza kukubuuza ekibuuzo, embaga tugite ryari? Someone they are going to ask you, when do you think we shall have our party? Choosinga ebiro n'okwezi. Choose the date and the month. Hati creatinga space y'ebibuuzo nk'ebyo. Now begin to create space for such questions. Hariho omuntu waaza kukubuuza, Ebyetengo byawe nibyetaaga zingahi? Someone they will ask you how much do you need? Hati noyetaaga kucreatinga space. So you need to create a space. Eby'okwijuka bariya abaafiire. Remembering those that died. Emikago eyakurugireho. The friends that, that abandoned you. Mukama akureetereyo omukago musya. May the Lord bring you new friendship. Mukama akureetereyo omunywani musya. May the Lord bring you a good and new Hariho friendship. abantu muri aha. There's some people here. Ruga aha banywani bariya abagyenzire. Leave the other friends that left. Hariho abantu muri aha. There's some people here. Ruhanga. God. Yaagira ngu abaire abanywani abagyenzire otagaruka kubiijuka. Stop remembering the other friends that left you. Hariho omuntu ori aha. There's someone here. Omu dakiika nkye. In just a few minutes. Mukama yaaza kukuha connections. God is going to give you connection. Esimu eraagaruke kuteera. The call that shall ring. Neeza kwekora eky'okutangaaza. It will carry a miracle. Warareeba amasimu aga agarikwija okahurira waagamba ogwo obu yaateera ebyangye byatereera. Some calls that you receive and you say this is Mukama akuhe amasimu nk'ago. May the Lord help you with such phone calls. O- o- Esimu egi This call, obu yaateera now that I've received it, apaana uh-uh, ekyangye kyatereera. everything is going to be well. Omwaka ogwo obaire n'amasimu They say you had calls. ku gabaire nigateera Every time you receive those calls, obanza ogireeba. you first look at it. Ha! Gikwate. Should I be? Ha! Yeah. Nanda kubanja esente ze. This one wants his money. Nanda kubanja. This one wants his money. Ngikwate ninga ngirere. Should I pick or not? Amasimu agarikuriza amarira gebwe. Forget those phone Yaza calls. kukora and bring- ekintu kisya. He's going to do something new. Kikirize ngu reeba Behold, naaza kukora ekintu kisya. I'm doing something new Hati, now. hati, Right now. hati. Now, now, this very minute. Hati mumanyire mumanyire engiri ya e- e- emyaka etaano eriije Mukama naaza kukora ekintu kisya. You're so much used to the gospel of next 5 years, the Lord is going to do Hati something niinyenda new. abarikwenda ekya hati. I want those people who want something of now, this very minute. Hariho omuntu noyetaaga ekya hati. Someone you need something instant. Ah. Reeba, Behold, naaza kukora ekintu kisya I'm going to do something new hati. now. Gamba oti buti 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 buti. Buti buti buti. Kyaza kukora ki? Kyaza kukorwa buti Ah, buti. ngu ngu kyaza kyaza kwatuka. It is going to explode. Abishemwe kyaza kwatuka. It's going to explode. Ryari? Hati. Mumanyire ebiraganiso. You're so much used to promises. Mumanyire ebiraganiso. You're used to promises. Noija kutunga sente, You shall get money. noija kuba gye. You shall be well. Ah, ah, No. ngu hati. Right now. Niinyenda abantu abarikwenda ekya hati. I want people who want something instant. Hariho omuntu orenda ekya hati. Someone you need something instantly. Noyendayo esente za hati. You need instant money. Ngu hati Right this very minute. kyaza kwatuka. It's going to explode. Hati This very minute. kyaza kwatuka. It's going to explode. Nindangira. I declare. Hakye batandika kuteekateekaho right now. Some people should begin thinking about you edakiika egi. Timwakihurira. Nindangira I declare. right now. Edakiika egi. Hati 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 hati. This very minute. Habaho omuntu abari South Africa, Let someone be like in South Africa. oba ari London, Maybe in London. oba ari America, Maybe in America. oba ari Mbarara. Whether in Mbarara. Right now. Edakiika egi. Omutaaho omu mutwe. Let them think about you. Omutaaho omu mutwe. Let them think of you. Omutaaho omu bwonko. Ego. Agamba ati bitu nanka It's so and so. ka yaabuzire. Eh, it's been so long. Bitu esimu yeye nkikira Do I still have their contact? ng'omugabe. That the king, Morodekai akamutaaha omu mutwe. Mordecai was in the king, in king's thoughts. Oturo twamwekuruka. And the man did not sleep Ekiro eki. this night, Hati right now. hariho omuntu ori aha. Someone is seated here. Haine owaatandika kuteekateeka okuha omurimo. Someone has started thinking about you to give you a job. Haine owaatandika kuteekateeka okuha sente. Someone has started thinking about you to give you money. Hariho omugisha ogwatandika kwimuka. There's a blessing that has started to rise up. Abarokore abaine oku- abaikiriza baine okwikiriza barahe. The believers with faith. Abaikiriza baine okwikiriza bari baija aha. The believers with faith, are you here? Nindankirira I declare, habe eky'okutangaza kya hati. let there, be an instant Hati. miracle. Now. Right now. Gamba ati now. Now. Gamba ati now. Now. We are not in the future. Tituri omu bya We nyentsya. are not in the past. Tituri omu byahweire. We are in the present. Turi omu by'eriizooba. We have a God of the present. Twine Ruhanga ow'eriizooba. Nindangira hati. I declare right this minute. Habeho waakira. Let there be healed. Habeho waakira. Someone be healed. Hallelujah. Hallelujah. Ngu hati. That this minute, Hati. right now, Kyaza kwatuka. it's going to explode. Timurikukireeba. Don't you see it? Twine abarokore abaine amaisho eriizooba. We are believers with eyes. Ninkushaba ogire eki waareeba. I pray may you see something. Ab'eishe-emwe nyowe haine eki ndimu nindeeba. Something that I see. Nindeeba hariho omuntu haine eki aza kukwatukira. Something is about to explode to you. Butakaseesire. Before morning. Hati. This minute. Hurira, eky'okutangaaza waakita hare nikiza hare. When you put your miracle very far, it also goes very far. Hariho omuntu ori aha. There's someone in this place. Obujurizi bwawe. Your testimony. Obusinguzi bwawe. Your victory. Esente zaawe. Your money. Eky'okutangaaza kyawe. Your miracle. Tikyakiri buri kuriya. It's not the other side far. Kyaruga omu future tense. It's no longer in the future tense. Kyaruga omu past tense. It's no longer in the past. Kyaza omu present. Rather it is in present. Kwonka tokiikiriza. Why can't you believe that? Buri ku orikukiikiriza, Every time you believe it, otandika kukireeba. you begin to see it. Baiburi yaagira, The Bible says, Timurikukireeba? Don't you see it? Torikukireeba? Can't you see it? Torikukihurira? Can't you, don't you feel it? Eriizooba, Today. right now, And as you get, hariho omuntu ori aha, someone is seated here. haine eziraaraara omu nshaho yaawe. Some money shall come into your pocket before morning. Ee, Ego. ezi obu oine kutunga omu mwaka ogu, What you are supposed to get this year, zitakakye shaaha mukaaga. before 12, Abaziine, whoever has your money, nindagiira bazirekure. I command them to release it. Bazirekure. Abaikiriza murahe? Abaine ezaawe. Whoever has your money, Right now. energy catch. Batazirenzya. Before. Bakazita omu mwaka ogwaza kwija. Before releasing it to next year. Bazireete now. Let them bring it energy catch. Yemerera ogambe oti now, now, now. Energy catch. Hati. Energy catch. Hati. Right now. Hati. Right now. Gamba oti hati, hati. Right now. Torikukireeba? Don't you see it? Baiburi yagamba ngu timukukireeba. Bible says, don't you see it? Oraakireebe naakitunga. Whoever sees it, you shall receive it. Oraazireebe naazibara. Whoever sees the money shall count it. Oraazireebe naazibara. See the money shall count. Hariho omuntu ori aha eriizooba. There's someone here today. Eki oraareebe, Whatever you see, obujurizi obu oraareebe, the testimony you shall see, nikiba kyahwa. it will be finished. Nindeeba haine abaimuka. I see some people rising. Baatandika kubura oturo. They are now sleepless. Ahabw'ebigambo ebi ndimu ningamba eriizooba. Because of the words that we are declaring right now. Nindankira eriizooba. I declare today. Iwe waija omu Desta. You has come to Desta. Iwe oturikiize aha reediyo. Listening through the radio. Amajuta ga hati. The anointing of the instant anointing. Amajuta ga hati. The instant anointing. Esente za hati. The instant finances. Obujurizi bwa hati. The instant victory. Omugisha gwa hati. The instant blessing. Ogutari gwa nkyakare. Tomorrow. Gamba oti hati. Right now. Kyaza kwatuka. It's going to explode. Hurira. Ndyarabya omuhanda omu ihamba. I shall make a way in the wilderness. Hariho omuntu ori aha. There's someone here. Naanabagambiire. I've told you. Orukuuto. Haine ahi rwaza kuraba. There's, there's somewhere where your way shall be. Hariho omuntu ori aha. There's someone here. Buri ku orikureeba sayidi egi. When you look this side, Oreeba ihamba. there's wilderness. Tihariyo muhanda. There's no way. Okyareeba sayidi egi. Look forward, Tihariyo kateezo. there's no. Okyareeba sayidi egi. Look right, Tihariyo muhanda. nothing at all. Kwonka from nowhere. Kwonka aho ahu utakumanya. Ebimotoka by'enkuuto byaheza kuhikaho. When the, the tractors come, Ahaba hariho ibaare. where there was a stone, Ibaare riza aha rubaju. the stone gets off the way. Ahaba hariho omuti. Where there was a tree, Haba hariho eihamba. where there was a dead Emiti neegwa ahansi. Trees are all down. Haba hariho amaizi Where there was water, nihazaho orutindo. there comes a bridge. Hariho omuntu ori aha There's someone sitting here. toine muhanda ogu orikureeba You don't have any other way that you can see. kwonka eri izooba But today, right now, eiguru ryatandika kutema omuhanda. heaven has begun putting a way for you. Reka ngambire Let me tell you. orukuuto rwaraba aha puroti yaawe neetemba ebeeyi. When they put a way on the road in your plot, Hariho omuntu ahabwa omuhanda ogwaza kubaho there's a way that is about to appear. waaza kutemba ebeeyi. You're going to be very expensive. Hariho omuhanda ogwatandika kuba created. There's a way that has been created. Hariho omuntu ori aha Someone here, hariho omuhanda gwabaho. a way has been put. Ruhanga niwe atema emihanda. God makes ways. Nindangira eri izooba I declare today, Mukama gye ou yatemera omuhanda may the Lord make a way for someone ahu abantu batakuraba where people cannot even pass. haza kuzaho omuhanda. It's going to be put. Waza kutunga omuhanda gwa bizinesi. You're going to get away of your business. Waza kutunga omuhanda gw'amaka gawe. You're going to get away for your family. Obaire otiineho h'okurabira. Where through. Nindankirira omuhanda. Declare way. Nindankirira omuhanda. Declare a way. Bantu mwe nindankirira omuhanda. Declare a way. Ngu torikugureeba. That don't you see it? Nonda muhanda ki? What kind of a way do you want? Nonda muhanda ki? What kind of a way do you want? Hariho omuntu oine omuhanda gu orikwenda. There's someone you need a certain way. Ekyahandiikirwe kyagamba The scripture says, ndyarabya omuhanda omu ihamba. I shall make a way in the wilderness. Hariho omuntu There's someone. haine akahanda aku orikwetaaga. There's a way that you need. Hariho omuntu ori aha There's someone here. omwaka ogwaza kutaahamu. Now, this new year that is coming, Nooza kuba otari mu Uganda. you will not be in Uganda Ahakuba haine omuhanda gwabaho. because there's a way that has been put. Haine omuhanda gwabaho. There's a way that has been put. Haine connection ezaabaho. There's a kind of connection that has been created. Oba ningamba nooha erizooba. How do I really communicate? Tiinye ndigamba Ruhanga niwe arimu It is not me naagamba. speaking, it's God speaking through me. Ndyarabya omuhanda omu ihamba. I shall put a way in the wilderness. Hariho omuntu oba otiineho kutoora. Someone you had no way at all. Toine butooro. You had nowhere to go. Oyebuuza You ask yourself, nkore ki nka hati? what can I do now? Omuntu ori omu ihamba When you're in the nooba wilderness, noohabaguza nootiineho kutoora. you don't have anywhere to go to. Noobuuza ati nkore ki? You wonder what to do. Okozire nk'abandi byayanga. Work like every other person, but in vain. Waakoresa omutwe byayanga. Use all your wisdom in vain. Waashaba nk'abandi byayanga. Prayed, but in vain. We Ab'eishe-emwe twine Ruhanga orikutema emihanda omu ihamba. have a God who puts ways in wilderness. Abantu nibakira kugamba People usually say ngu abantu abatakasingwire tibaine puraani. that people who have not yet broken through have no plan. Abantu mwe kare bapuraninga. Can't planning mukuturebera. Haza reka nkugambire. Let me tell you. Na n'abapuraningire bikarabamu waababuuza tibakubishoboorora. Even those who planned and they went through, they cannot even Just explain. bakareeba byakora. They just saw things were happening. Ti amagezi maingi. It's not just too much wisdom. Obwengye obwine obutairemu byayanga. Not enough wisdom that you have invested, but you have Mukama failed. yaacwamu akatema omuhanda. But when God decides and makes a way, Niiwe nooreeba otangarore. Ora nookora nk'abandi you also get amazing work like any other person. kwonka bitakurugamu nk'abandi. But things don't happen like any other Mukama person. yantuma ngu nkugambe ngu yaatema omuhanda. God has sent me to tell you that He has made a way. Hakaba hariho eihamba hazaho orukuuto. Where it has been wilderness, has been a way. Kiikirize murokore. Believe it. Kireebe. See it. Hariho omuhanda gwazaho. There's a way that has been created. Omuhanda gw'emishuuburo yaawe gwazaho. The way for your business has been created. Amiina. Amen. Haine omuhanda gwazaho. There's somewhere the way has been Ab'eishe-emwe created. nindeeba omuhanda. I see a way. Amen. Amiina. Nookimanya ngu aha twanda nitutaho omuhanda abantu nibagira ngu, ah, obutebe mubutaha mubutaha niturabaho. Do you know we can divert this place and we tell people to make Ruhanga yaaragiira ahatariho omuhanda haza omuhanda. God has commanded where there has not been a way to be. Abantu baza kubuuza aho okarabaho ota? People will ask you, how did you make it? Aho akahatarabwa. This is a very difficult place. Obagambire oti Isaaya But when you tell them Isaiah 43 chapter 43, orwikumi na mwenda verse 19, ruhikiriire omu magara gangye. it has been fulfilled in my life. Nindagiira ekyahandiikirwe eki I command this scripture hagire ou kyahikiriraho eriizooba now. in someone's life today. Eriizooba Today. ekiro eki Tonight yaakutema omuhanda. is going to make a way. Gamba oti akuteme. Akuteme! Nooyenda guuha? What kind of a way do you want? Noyenda muhanda ki? What kind of a way? Hariho omuntu waija aine eky'okwenda nookimanya? Someone here, do you know what you want? Manya abaturimu bakagira ati naanye nontemera akahanda k'okuhweza But Maya naanye. said, Mpweze. Make a way for me to regain my sight. Owekyejusho akanenda akahanda kugakushesha kizire ekyejwiso akanaza agigahara. The other woman with the Aka ngu kikaba kimutwarire esente nyingi. She had spent a lot of money. Hariho omuntu haine omuhanda gu orikwetaaga eriizooba. There's someone here, there's a kind of way that you need. Nyowe tindija kwija kureeba za ngo za fireworks z'omu tawuni aa. Me, I didn't come to watch the Naija ngu fireworks. Mukama atemeyo omuhanda omusya. I came for the Lord to make a very new way. Ninkimanya ngu haine emihanda ekutemirwe. I know there's so many ways that have been created. Reka habeho omusya eriizooba. But let there be a new one. Niinyenda eshaara yorero nooshaba eriizooba. The prayer they shall pray tonight. Ogambe oti Mukama temayo akahanda. You tell Tema, God. temerayo omuhanda. A way. Mukama kikorere. May the Lord do it for you. Haza omu omu Isaaya niyo emwe. The same book, Isaiah. K'okushuurura akapapura kamwe just ngu oku nikwo nyowe Mukama Ruhanga ndikugambira ou naakira amajuta. That says the Lord, I the Lord, Ou naakwatsire omukono gwa buryo. the one I anointed, the one I Ngu have by the right akukomorora amahanga azirikurura abagaba mwigurire enyigi. He shall open the nations and the, the kings. Amarembo gareke kukingwa. So the gates shall not be closed. Hariho enyigi ezibaire zikingirwe. There are certain doors that have been closed. Nindeeba bamaraika barimu nibaigura. I see angels opening them. Amiina. Bamaraika mbati baigure. Baigure. Ab'eishe-emwe hariho emihanda yaiguka. Certain ways have been opened. Hurira ngu ndyakwebembera. I shall lead you. Ahataringaniire mparinganize. To the unleveled places and I shall level them. Ahabw'enki omwaka ogu atakukwebembera? Why can't he lead you this wa this Niinyenda eriizooba Mukama akwebembere hagire eki yaakuteekateekyesa ekiraakurabyeho. May the Lord lead you so he can Hagire bizinesi ei yaakuteekateekyesa ekurabyeho. May he bring an idea of a business that Ebiteekateeko byawe abyebembere. May he lead your thoughts. Encwamu yaawe agyebembere. Lead your decisions. Torasiranira omu mwaka ogwaza kutaahamu. You will not get stuck in the new year. Niinyenda Mukama agire eki yaakwebembera kugira eki waatandikayo. May the Lord lead you and you begin something. Obe payoniya waakyo. And you be its Gamba oti pioneer. Mukama nyebembera. God lead me. Aa, hurira. Ndyakuha obutungi. I shall give you wealth. Ndyakora ki? Ndyakuha obutungi. Ndyakora ki? Oburi omu mwirima. That is in darkness. Hariho ebintu ebikweta ebiri omu mwirima tokabihweza. There are certain things that are in darkness and you cannot Nindeeba see them. Mukama yaakwata tooki. But I see the Lord with the light. Obwire bw'ekirekire yaabumurika. Whatever has been hiding, he's lighting them up. Mukama agire eki yaakuha ekyesherekire. May the Lord do something that has been hidden. Eki abandi batakuhweza. That other people cannot even see. Iwe okihweze. And you see it. Hariho omugisha ahaiguru tibakuhweza. Certain blessings that other people cannot see. Kutandikana n'eri izooba. Beginning today. Ekyo kyatereera. That is okay. Gamba oti, Ai Yesu. Ai Yesu. Omwaka ogu. Omwaka ogu. Onyebembere. Onyebembere. Onkwate omukono. Onkwate omukono. Onkorere. Onkorere. Nyemerera oteere haleluya. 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 Ngu kyaza kwatuka. It's going to explode. Mwikirize ezagye kyayatuka. Believe tonight there's something to explode. Hariho omuntu ori aha. Someone here. Mukama antuma nkugambire. The Lord sent me to tell you. Haine ekyaza kwatuka. Something is going to explode. Haine ekyaza kubaho. Something is going to happen. Baibuli etugambira The Bible says omu kitabo kya Yobu in Job ngu eki naayera eki naatiinire munonga that that was so much afraid of nikyo kyampikireho. is what happened to me. Niinyenda eri izooba, I want today, edakiika egi, this minute, yerarikire eky'okutangaaza ekyaza kubaruka. be anxious of a miracle that is about to explode. Hariho omuntu ori aha. There's someone here. Nyencakare nk'aga magingo. Tomorrow around this time. Hati haine ekyaza kubaho. Something is going to happen. Haine abaatandika kukuteekateekaho. Some people have begun thinking about you. Ogwo omwoyo gw'okukwebwa. That's that spirit of forgetting about you. Ogwo omwoyo gw'okukwebwa. That spirit of forgetting all Nimpurira about you. nigucwekyerezibwa eri izooba. I feel it is being destroyed tonight. Bakakwebwa. They forgot about you. Na waakora gye basiima abandi. Even when you do good, they appreciate Ngu other people. Morodekai That Mordecai, akaba akozire ekirungi kyayeba. he had done something good, but he was Obwire forgotten. bwahika yaashashurwa. But the time came and he was paid. Hariho omuntu ori aha, There's someone here. n'abaakuzaire bakakweba, Even your parents forgot all about you. n'abaazairwe naiwe bakakweba. Even your siblings cannot even remember. Kwonka eri izooba But today, Mukama yantuma ngambire, God has sent me to tell you haine ekyaza kubaruka. something is going to explode. Kibaruke. Hariho oraakuteekateeka kugira eki yaakuha. Someone is going to think of giving you something Ahabw'okuba n'ekyawe. because it belongs to you. Ngu omu kiro kimwe, That in one day, Morodekai waaba ari aha geeti, Mordecai was always on the gate. bukaza kusheesha atembire endogoya y'omugabe. One morning he was on the donkey of the king. Bukaza kusheesha ajwaire esuuti. The next day he was in a suit. Ebintu ebimwe tibirikwetaaga bwire buraingwa. Certain things don't even need a lot of Ihamu time. obwengye bwawe. Don't invest your wisdom Hati, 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 hati. right now. Haine ekyaza kuhata. Something is going to explode. Imutsya omukono ogambe oti, Ai Mukama. Raise your hand and say, Dear Lord, Gamba oti, Ai Yesu. dear Jesus, Reka hagire ekyayatuka eri izooba. something should explode today. Reka hagire omugisha ogwayatuka. Let certain blessing explode. Reka hagire embabazi ezakugwaho. Certain grace come upon my life. Nindankirira eri izooba. I declare today, Ebya nibyenda kukwiruka whatever wanted to run from you, bigaruke omu iziina rya let them Yesu. return in the name of Jesus. Hariho abantu muri aha, Some people here, Bibuli etugambira ngu Yusufu the Bible says that Joseph, owaabaire ari iba wa Mariamu, the husband to Mary, ngu obwire bukahika that the time came, yaagamba ati ebintu bya Mariamu ebi ka mbirugemu. These issues of Mary, let me give up. Reka mbirugemu mpora. Let me just slowly give up. Ku yaabaire naagarura enyima ebigyere, When he was giving up slowly, ngu eiguru ryamureeba, that heaven saw him ryamugarurayo. and he took him back. Hariho abantu muri aha, There's some people here, haine ekyaba kiriho nikigyenda, something was going backward, Mukama yaakigarura. but the Lord has reversed it. Hariho emikago yaaba neegyenda, Some friendships were leaving, Mukama yaagigarura. but God is restoring them. Tihaine ahu barikuza. They are not going nowhere. Yaaza kugaitaho abandi. He's going to connect you to other people. You become successful by connections. Osingura ahabw'okuyungwa. Mukama agye ou yaakugaitaho. May the Lord connect you to someone. Ebyo eby'emigambire ya ya ni eh? Ofiisi z'origyera ngu neza neza ori no nooha orikukumanya? Gamba n'ogu. Aha ori ori mutabani w'oha? Iwe who knows you? Orikukumanya n'oha? Who knows you? Who is, who is your father? Ab'eishe-emwe Ruhanga naakora through connections. Brethren, Ruhanga naakora. Hariho omuntu ori aha. Someone you hear. Mukama naza kugaitaho omuntu ogwo. God is just going to connect with one person Oh. like this, just a single person. Just akugamba ati rugaho oze hariya. And they will tell you to shift from one place to another. Eshaara ezi waaba nooshaba zoona oreebe zagarukamu. And all your prayers will be answered. Gamba oti omuntu ogwe Mukama amureete. Mukama mundeetere omuntu ogwe. Tokwetaaga baingi. You don't need so many people. Hariho omuntu ori aho oshutami aha There's aha. somebody seated here. Mukama aza kugaitaho omuntu ogwo. God is going to connect you with one person. Ogu. Just one person. Amiina. Yusufu akaba yaagyenda. Joseph was almost finished. Akaba yaaruga omuri Mariamu. He had given up. Ngu Ru- ya- i- Maraika amugira ati garukayo. But the angel told him, Omukazi ogu enda ei aine Now the pregnancy she has ti y'obwamaraaya, is not of n'ey'Omwoyo adultery. Orikwera. It is by the Holy Spirit. Hariho omuntu ori aha. Someone you hear. Ekyaba nikyenda kukwiha aha bujurizi bwawe. What wanted to take you off your Hati testimony? ka ngambire. Now let me tell you. Yusufu kuri yaagyenzire, If Joseph had given up completely, owaabaire naaza kukora losi ni Yusufu. now it was Joseph to make a law. Aya. Nitumanya Yusufu We know Joseph ahabw'okugira ngu akaguma na Mariamu. because he kept with Mary. Hey. Kwonka Yusufu tihaine eki yaabaire akozire, Because there's nothing he had done. just w'okuguma na Mariamu aho. Just to keep near Mary. Kwonka Sitaane akaba yaamutwara. But the devil had diverted him. Manya oriya wenda ya, ya, ka, na, na Yusufu kuri yaagyenzire, Mariamu akaba naaza kuzaara. Even when Joseph left, Mary would still conceive and get Akaba birth. ku yaizire, tihaine eki yaayegaitsire That nawe. even when he came, he did not even connect with her. Kwonka Sitaane ka yaamutwara. The devil had diverted him and take, took Hariho him. abantu muri aha, Some people, ahu obusinguzi bwawe buri, where your victory is, omuzigu naahakutamisa. the devil, the enemy makes you hate that place. Omuzigu ahakutamisa. The enemy makes you hate that place. Nimpurira eki, nimpurira ekintu nikingira ngu ntaahe. Something tells me to go home. Nimpurira ekintu nikingira ngu nyangane. Something tells me to divorce. Gamba ati ekintu ekyo fire. Ekintu ekyo fire. Ngu kwonka Yusufu Ruhanga yaamureeba. But God saw Joseph. Yagamba ati noza hi iwe? And he said, Where are you going? Noza hi? Eh, where to? Garuka aha. Eh, come back. Hariho abarenda kukurugaho. Some people wanted to give up on Haine you. abu waanonda kurugaho. Some people wanted to give up Kwonka on. Ruhanga ogira ngu naamanya puraani. But because God knows the plan, Yantuma nkugambire. He sent me to tell you, Naaza kukwebembera. He is going to lead you. Ahu abandi baraabe nibagyendera. Where others are going to live, Iwe tihaine ahu orikuza. you are going nowhere. Mukama akwebembere. May the Lord lead you. Akuhe amajuta g'okushuuruurirwa. May He give you the anointing of revelation. Akwereke obusinguzi bwawe ahu buri. May He give, show you where your victory is. Hariho abandi muri aha. The others here. Abantu abakwine omugasho nibo nibo Sitaane erikuteerana nabo. The useful people are the very people that the devil diverts you from. Abataine mugasho Those who are useless, hati bakugaitaho. they are the very people that he joins with Ekyo you. kisindikire fire. Kwonka omwaka ogu, But this year, ab'omugasho n'obu wakuba otakabakyengire, Omwoyo wa Mukama akuyambe ogumeho aho. Before you understand even the useful people, may the Spirit of the Lord help you and you keep in that position. Yusuf kuri tutakumumanya n'erizooba. We wouldn't even know about Joseph up today. Kwonka okuguma na Mariamu. But keeping with Mary. Ninkushabira Mukama akuhe spirit of discernment I, omwaka ogu. may the Lord give you that spirit of discernment this year. Mukama akuhe amajuta g'okwahura ekihikire n'ekigwire. May the Lord give you the anointing to discern from good and bad. Omwaka ogu. This year. Omwaka ogu. This year. Hariho abantu abu Ruhanga yaaza kukugaitaho. There's some people God is going to connect you Kutandika na to. n'eri izooba. Beginning tonight. Atandike abareete. And he will bring them. Nibaza kutuma waabona omurimo. They will get, they will Nibaza make kutuma you, waatunga sente. where you get money. Ahabw'okuba nabo nibakigobamu. Because they also profit. Ekyo Mukama agye we yakikorera omwaka ogu. May the Lord do it for someone this year. Gamba oti omwaka ogu. This year. Mukama agye eki yaabarura. May the Lord explode something. Gamba oti kibaruke. Kibaruke. Hurira, nyenda tuhendere tukushabaho eshaara. I want us to end as we pray. Nyenda tuhendere tukushabaho eshaara. I want us to end in prayer. Eshaara n'egi. Mukama atemeho omuhanda. May the Lord make a way. Ngu ndyarabya omuhanda omu ihamba n'emigyera omu ihamba ry'omusheenyi. I shall make a way through the wilderness and the rivers and even the, in the sea. Ruhanga waitu ni Ruhanga wa impossibilities. Our God is a God of Hariho ebitakubaasika. omuntu ori aha Mukama aza kutemera omuhanda. Someone here, God is going to make a way for you. Nyowe noza kureeba otangaare. You also be amazed. Haka nimpurira omuhanda gwatandika eri izooba eshaaha egi. Because I feel it has started right now. Nimpurira haine ekyatandika eri izooba. I feel something has begun tonight. Nimpurira hariho omuhanda gwazaho. A way has started. Torigaruka kurira bundi. You will not cry anymore. Mukazi we torigaruka kurira bundi. Woman, you will cry no more. Torigaruka kurira bundi. You will cry no more. Omuhanda gwabaho. A way has been created. Nooza kubuga n'omwaka orushongye oti omuhanda gukabaho. You will meet me this year and you tell me the way was created. Nibangana noohurira omuhanda nooguhurira omu nsi ey'omwoyo. How many you feel it in the spiritual realm? Hati niinyenda kukikurangiriraho omu iziina erya I Yesu. want to declare that in the name of Jesus. Nooba ekyo ahabw'okukikurangiriraho. You become that because of declaration. Hariho omuntu ori aha. There's someone here. Omuhanda gwabaho. The way that has been created. Niguza kuyamba eka yanyu yoona. It's going to help your entire family. Eka yanyu yoona neeza kurabaho. Your entire family shall make it. Neeza kurabaho ahabw'omuhanda ogwabaho. You're going to make a, because of the way that has been created, your entire family shall break through. Gamba oti Mukama atemire omuhanda. Mukama ateme omuhanda. Gamba oti Mukama ateme omuhanda. Mukama ateme omuhanda. Imutsya emikono yaawe ahu ori. Just raise your hand before you. Kigambe omu mutima gwawe oti Mukama ntemeraho omuhanda. Mukama ntemeraho omuhanda. Omusya. Omusya. Ogugaita aha mikuru. Gaita aha mukuru. Kimugambire akihurire. Mukama ateme omuhanda omusya. Ogugaita aha mukuru. Kandi guyambe eka yaitu yoona. Mukama atemaho omuhanda ahu baire gutari, ahu baire binshobeire, ahu baire ntakuremwa nimbaasa, kwonka imwe Mukama arikubaasa, ntemeraho omuhanda. Teera Yesu engaro ez'amaani. Hurira akashorongo aka muheru. Listen to the last verse. Enyamaishwa z'omu ishwa. That the wild animals. Zaamuha na zaamaaya. All the hyenas. Ziryampa ekitiinisa. They shall honour me. Enyamaishwa zaahika aha kuha omuntu ekitiinisa, When haasha animals, abu waazairwe nabo. if animals can honour. Someone, how Mukama God hariho is ekitiinisa ki yaaza kukujweka. The Lord is going to give you a certain honor. Bakugayire ekirikumara. They've despised you enough. Bakureebire nk'otaine mugasho. They've seen you as a useless person. Mukama yantuma ngu waaza kugira ekitiinisa omu bantu. But the Lord has sent me to tell that you're going to be a Mukama akuhe honorable ekitiinisa omu person. b'owaanyu. The Lord is going to give you that honor in your people. Hariho omuntu ori aha Sitaane akakujura akatiinisa tokiineho na busha. Someone you're here and the devil took away your honor. Ngu kwonka yaaza kukugarura ekitiinisa omu iziina erya But Yesu. he is going to restore your honor in the name of Naiwe Jesus. nooza kugamba bahurire. You also speak, they will listen. Reka ngambire. Let me tell you. Abantu tibakuhurira myaka, nibahurira ekitiinisa kikuru. People don't listen to the age, they listen to the honor that is upon you. Ninkushabira omu myaka egyo ei oine. I pray with the age that you have. Ngu Mukama yaaza kukuha ekitiinisa. The Lord is going to give you that glory. Haleluya. Amen. Haleluya. Hallelujah. Imuka aha bigyere byawe turangirire eshaaha egi. Raise you up on your feet and we declare this prayer. Imuka aha bigyere byawe turangirire eshaaha egi. Raise up and we declare. Gamba oti, Ai Yesu, Ai Yesu. waaza kukorayo ekisya. Waza kukorayo ekisya. Niinyenda oze omu majuta gaakyo. I want you to get into the anointing. Amiina. Amen. Hariho omuntu niinyenda kukushabira eri izooba. Someone I want to pray for you today. Na nyenkyakare kibanza etakahwire. Even before you end first Nooza January. kundonda ompe obushuuzi ogambe oti, Ee, ekisya yaakikora. You will come and testify that God did it. Tihaine eki naashabire Ruhanga ngu tiyakikora. There's nothing I pray the Lord has not done. Yantuma nkugambe ngu yaaza kukorayo ekisya. He sent me to tell you that he's going to do something new. Imutsya emikono yaawe ogambe oti, Ai Yesu. Raise your hand and say, Dear Lord Jesus. Gamba oti, Ai Yesu. Dear Lord Jesus. Eshaaha egi. Right now. Korayo ekisya. Do something new. Ensi ekireebe. Let the world see it. Korayo ekisya. Do something new. Naanye ntunge obugambiro. So I can have what to Korayo speak from. ekisya. Do something new. Omu ka yangye. In my family. Kyerangirire omu dakiika ishatu. Mukama korayo ekisya. Dakiika nk'ishatu. Omu magara gangye. Korayo ekisya ayi Mukama. Omu buheereza bwangye. Korayo ekisya Mukama. Omu ka yangye. Korayo ekisya ayi Mukama. Omu bizinesi yangye. Yatura. You declare, just raise your voice and Yatura. declare. Nooyenda akore kiiha? What exactly do you want him to do? Reeba amazima oriya atakugamba. Twine akaire kakye, kakozese. Wishema yimutsya akana kwawe yatura nikyo eki orikwenda Mukama akukorere. Nooyenda akoreyo ki ekisya? What something new do you want the Lord to do for you tonight? Mukama korayo ekisya. Omu ka yangye Mukama kikore, omu buheereza bwangye Mukama korayo ekisya, ahu ebiire bitarikutambura Mukama korayo ekisya, omu ka yangye ahu ebiire bishobire Mukama temeyo omuhanda okoreyo ekisya, omu baana bangye ai Mukama Yatura. korayo ekisya ai Mukama, omu buheereza bwangye ahu Kireebe. ebiire nibihinga nk'ebitarikukora, ahu ebiire biri nk'ebitakugyenda Kireebe. Mukama korayo ekisya nk'oku wagamba omu kigambo kyawe Omu baana baawe. Tokukireeba Omu magara Mukama gaawe. omu dakiika egi Mukama omu iziina erya Yesu. Ekisya ninkihurira. Ekisya ninkihurira. Ekisya ninkireeba omu Mukama maka akora gangye. eshagama Ekisya nsya. ninkireeba omu mubiri gwangye. Ekisya Reeba ninkihurira oriya omu atakugamba. buheereza bwangye. Yatura. Ekisya ninkireba. Ekisya ninkihurira omu bizinesi yangye. Ekisya ninkihurira omu magara gangye. Ekisya ninkihurira omu shagama yangye. Ekisya ninkihurira omu ndikuteekaho emikono. Ekisya ninkihurira omu bintu byangye byona. Ekisya ninkihurira omu bushwere bwangye. Ekisya ninkihurira omu ka yangye. Ekisya ninkihurira ai Mukama. Ekisya ninkihurira. Ekisya ninkireba ai Mukama. Ekisya ninkireba ai Mukama. Yego. Wabuuza empumi Eh. oti nooreeba ki? Ekisya. Ati nindeeba abantu bari Amajuta nk'emiti. g'ebisya. Mukama ninshaba. Amajuta g'ebisya. Edakiika egi ai Mukama. Amajuta g'ekisya. Amajuta g'ekisya. Yego. Ekisya kireebe. Omwaka musya. Omwaka musya. Twije n'ebisya. Wagambira omu kigambo kyawe. Yego. Oti otakiijuka ebihingwire. Omwaka musya. Eriizooba Mukama. Twije n'ebisya. Naacwamu n'omukugyebwa. Omwaka musya. Naacwamu eriizooba. Twije n'ebisya. Omwaka musya. N'embabazi nsya. Ebisya. Omwaka musya. Ebisya. Twije n'ebisya. Ebisya. Ebiriho amajuta. Ebiriho embabazi zaawe. Ebisya. Hurira. Hurira. Listen. Abakyebezi, ah, twine amajuta aho. Hariho abantu nka bashatu ninga bana. There's some people. Niinyenda mbe eky'okureeberaho eriizooba. I want you to be an example tonight. Ekigambo kya Mukama tikikabaasa kwijira busha. The, the word of the Lord cannot come void. Hariho omuntu ori aho oryandonda ongambire oti Ruhanga akankorerayo ekisya. You look for me and tell me God did something new. Ekyo ninkimanya. I know that surely. Haine ekisya ekyaza kukorwa. Something new is about to be done. Omwaka musya nigwija n'ebisya. A new year comes with new things. Kiikirize. Believe it. Hariho omuntu ori aha. Someone you here. Haine ebi ohandiikire You have certain things you wrote down, ebisya the new things ebi orikumanya that you know ebi orikwenda omu mwaka musya that you want bikorwe. in the new year. Nyowe mbiine I personally have. n'okubihandiika mbihandiikire. They are written down. Buri kiraakorwe ninza kutiikinga. Everything that will be done, I will just Hariho tick. omuntu oine eki orikwenda. Someone you desire something. Muriho aha? Are you here? Nomanya hariho hariho okufa kwija aha, reka nfe kuzayo mpenderereyo omwaka. There's some people just come anyway because you just want to end the year. Kwonka itwe ab'omwoyo, But as we are spiritual, hariho omuntu ori aha, there's someone here. noohurira haine ekisya eki orikwenda, You feel there's something new that you need, eki orikwikiririza ngu kikorwe. that you believe to be done. Twaba nitutaaha omu mwaka musya, As we enter the new year, naiwe ogira ekisya eki waatandika kureeba omu magara gaawe. you can also begin to see something new in your life. Hariho omuntu ori aha, Or someone here. Mukama aza kukuha ekitiinisa kisya. That God, God is going to give you a new glory. Bakugayire ekirikumara. They have despised you enough. Ekitiinisa kya Mukama kyaza kutandika kureebeka aha magara The gaawe. glory of the Lord is going to show up in your life. Gamba oti, Ai Yesu, Dear Lord, korayo ekisya. do something new. Korayo ekisya. Do something new. Hati amajuta aga. This anointing. Niinyenda kugira ou naagataho. I want to anoint someone. Oryaguma noijuka omushororongo ogu. You will forever remember this scripture. Amaani ga Ruhanga gari omu kyahandiikirwe. The power of the Lord is in the in his word. Byona nibibaasa kuremwa kwonka ekigambo kya Ruhanga tikikaremwaga waakiikiriza. Everything else can fail, but the word of the Lord can work when you Ebigambo byangye nibiremwa kwonka ekigambo kya Ruhanga tikikaremwa. My personal words can fail, but the word of the Lord. Tiniija kukugambaho ebigambo byangye. I did not come to speak my own word. Niija kukugambaho ekigambo kya Ruhanga. Rather, I came to give you the word of God. Ngu yaaza kukora ekintu kisya. That he's going to do something new. Ngu kandi nooteekwa kukireeba. And you are going to see it. Hariho omuntu ori aha. Someone here. Kutandikana n'eriizooba. Beginning tonight. Bwaza kusheesha. Before morning. Nooteekwa kureeba ebisya. You must see good things and new things. Oruhire n'ebikuru. You are tired of the old things. Oruhire n'embeera enkuru. You are tired of the old situation. Gorora emikono yaawe aha majuta ago. Just re- re- stretch your hand upon the anointing. Niinyenda gakiikirire Omwoyo Orikwera. I want the anointing to pre- present the Holy Spirit. Amajuta g'ekyahandiikirwe eki. The anointing of this scripture. Niinyenda gaze aha majuta aga. I want to come to this anointing. Ku ndaagakuteho eriizooba. If I shall anoint you today, Abamwe mu- nyenkyakare ritakarengire. others tomorrow before dawn, Nooza kunteerera esimu. you give me a call Ogambe oti Mukama ekyangye ekisya yaakikora. and you say God is something new. Are you ready? Weteekateekire. Abaikiriza, are you ready? Akikore. Akikore. Gamba oti, Ai Yesu, Ai Yesu. naahurira ekigambo kyawe. I've heard your word, Jesus. Nindangira I declare eri izooba, today, edakiika egi, this minute, naaza kutaaha omu majuta tap into the anointing g'okukorerwa ekintu ekisya. of doing something new. Hariho omukazi yaaha obujurizi aha omurankyahwa. There's a lady that testified in the Ruhanga amuhaire eshagama nsya. that God gave her a new blood. Yaamukiza siriimu. That he healed of the AIDS. N'epapura yaaba abiine aha. She even had a confirmation of the documents. Ogwo tiwe wenka. She's not alone. Muri baingi. So many of you Abaaza kutunga ebisya. You are going to receive new things. Amen. Mukama akuhe amagara masya. God gives you new life. Hariho omuntu ori aha. Someone here. Kutandika n'eriizooba. Beginning today. Obusaasi toraagaruka kubuhurira omu magara gaawe. You will not feel the pain anymore. Nookimanya hariho abantu bari aha. Some people here. Amagara g'okubaho otarwaire naateekateeka ngu tihaine muntu atakushaasha. They are always in the life of pain and in sickness. They think everyone is like them. Reero omuntu akaabaho ataine hakushaasha. He can someone say without any pain. Ka nikibaho. It is possible. Mukama aza kukikora hati. And God is going to do it now. Reero omuntu akaabaho ataine ataine haakushaasha. Can someone live without any pain? Hariho ondiijo ou naaza kushabira eri izooba. Someone I'm going to pray for. Omwaka ogwaza kutandika. This year that is starting. Harabeho eizooba na rimwe. There will be no single day. Erirarenga otaine sente mushaho. That will pass without you having money in your pockets. Abakiikiriza ka baaba bakye. Ka nkigarukemu, hariho omuntu ori aha. Someone here. Omwaka ogwaza kutandika. The year that we shall start. Tihaine izooba na rimwe. There's no single day. Eriraarenge. That will pass. Otaine sente mushaho. Without money in your pocket. Amen. Abakiikiriza muri nkahe? Amiina. Niinyenda kutaho amajuta aga. I want to anoint you. Ku oraaruga aha. From this place, Omushororongo ogu this verse, oguhandiike omu dayare yaawe. Just write it for records. Ngu yaaza kukora ekintu kisya. That he is going to do something new. Hariho owaaza kuha omurimo musya. Someone you're going to get a new Hariho oyaaza kuha promotion nsya. Someone you're going to get a new Hariho promotion. oyaaza kuha amaka masya. Someone you get new marriage. Mwoyo Orikwera. Holy Spirit. Nindangiira eshaaha egi. I declare right now. Amajuta aga. This anointing. Gagire ou gaakorera ekisya. Let it do something new for Omu someone. iziina rya Yesu. In the name of Tinyenda Jesus. abaikiriza aba- a- abaine okwikiriza. I want believers with faith. Abaikiriza abaine okwikiriza. Believers with faith. Okore ekikorwa ky'okwikiriza. Make an act of faith. Obone ekiconco ky'okwikiriza. Get your offering of faith. Naba otakihaire tihaine orakutwara aha pooriisi. Even if you don't have it, it's not a case. Kwonka hariho omuntu Ruhanga naaza agamba naiwe. But there's someone here God is going to speak to you. Mukama akuyambe. May the Lord help you. Ku araagambe naiwe okikore. When he speaks to you, do it. Yaatagambire naiwe okireebe. If he doesn't, it's okay. Kwonka hariho abantu muri aha. Some people here. Eki ndaarangiire aha magara gawe nooteekwa kukireeba. What I declare upon your life, you shall see. Are you ready? Mweteekateekire? Hariho omuntu ori aha. Someone here. Tungayo omutwaro gwawe oije oyemerere aha. Ahabw'enki? Ruhanga takutukorera ahabw'omutwaro, naatukorera ahabw'okwikiriza okwahayo omutwaro. God does not work because of the money you will give. Oije oyemerere aha. You come stand here. Twikirize Ruhanga We believe God. atukorereyo ekintu kisya. Do something new for us. Ku orakihurire oije. Waaba otakihuriire, waaba otakihuriire, tihariho omukwate, tihaine orakutwara aha pooriisi. Kwonka hariho omuntu ori aha. There's someone here. Imutsya okwikiriza. Raise your faith. Mukama agire eki yaakorayo ekisya. So God can do something new. Na nyenkyakare ritakarengire. Even tomorrow before dawn. Iwe imutsya emikono yaawe, titwine bwire. Imutsya emikono ndangirire ekyahandiikirwe eki. Raise your hand and declare this scripture. Rahuka. Imutsya okwikiriza. Raise your faith. Ngu reeba. Behold. Naaza kukorayo ekisya. I'm going to do something new. Mukama akuhe eshagama nsya. May the Lord give you new blood. Iwe nookimanya noobaasa kuhayo ekiconco omu kwikiriza endwara zitsigara? Do you know you can give an opportunity in faith and the sickness is Itwe nibatweta abaikiriza. We are called believers. Itwe nibatweta abaikiriza. They call us believers. Hariho omuntu ori aha. There's someone here. Imutsya okwikiriza. Raise your faith. Ebisiraani byawe bisigare omu mwaka ogu. And you leave all the slackness and all the misfortunes here. Imutsya okwikiriza. Raise your faith. Ekyo eki wimutsya, That that you're raising. tiwimutsya sente, wimutsya okwikiriza. You are not raising money, you're raising faith. Baragira ngu imutsya okwikiriza. They say raise your faith. Iwe noogira ngu manya haine abaatsigarayo n'emitwaro ikumi bagiine. There's some people remain they even have more than that. Kwonka okwikiriza kw'okwihaho omutwaro kwabarema. But the faith of taking the 10,000 Kwonka it is okay. Tihaine nshonga. Ruhanga naagyenda n'abaine okwikiriza. God moves with those who have faith. Akagambira ow'ekyejwiso, okwikiriza kwawe nikwo kwakukiza. The one with the issue that your faith has healed you. Baiburi neegamba. The Bible says. Baiburi neegamba. The Bible says. Byona nibibaasika ahari ogwo oine okwikiriza. Everything is possible to that who has faith. Taata omu iziina erya Yesu. Father, in the name of Jesus. Abantu aba. These your people. Baimutsya okwikiriza. They have raised their faith. Baimutsya okwikiriza. They have raised their faith. Reka na nyenkyakare nk'aga magingo. Let them tomorrow by this time. Reka amaisho gaabo. Let their eyes. Gareebe ekisya. See something new. Kibakore, ai Mukama. Do it for them in the Lord. Babone kumanya ngu ekigambo kyawe kiine So amaani. they can know that your word is powerful. Nindankirira. I declare. Tandika n'eshaaha egi. Beginning right this minute. Habeho ekisya. Let there something new. Right now. Let us get. Hariho omuntu ori aha. Someone here. Eki ekirwara. That sickness. Ekikutwariire sente. That has, you have spent your money. Omwaka oguriije. Next year. Tikiraagaruke kutwara You zindi. will not spend your money. Hariho omuntu ori aha. Someone else. Tandika n'eri izooba. Beginning today. Hariho ekyabaruka. Something has exploded. Hariho ekyayatuka. Something has exploded. Omu iziina rya In the Yesu. name of Jesus. Naarangirira. I declare. Tandika n'eri izooba. Beginning today. Okwikiriza kwawe. Your faith. Kiimutsye Ruhanga akireebe. Just raise it before the Lord. Gamba oti, Ai Mukama, Dear Lord, reka hagire ekyabaruka. let something explode. Gamba oti, Reka hagire ekyabaruka. Reka hagire ekyabaruka. Gamba oti, Reka hagire ekyabaruka. Reka hagire ekyabaruka. Waaba oine 50 otambure oyegaite aha bantu aba. Rahuka. Rahuka. Oine 50 ija oyegaite aha bantu aba. Kora ekikorwa ky'okwikiriza. Do that act of faith. Rahuka. Siriimu, AIDS, puresha, pressure, kansa, cancer, ulcers. ulcers. Hariho omuntu ulcers zirimu nizigyenda Someone right is now. being healed of ulcers. Ulcers, That ulcers, puresha, kansa, sukaari. diabetes, Byona nibisigara aha eriizooba. everything must Abashaho stay here. obahaire ekirikumara. You have spent enough in this hospital. Abashuma baibire ebirikumara. They have stolen enough. Hariho omuntu oriho omwoyo gw'okwibwa. Someone you have that spirit of being stolen. Nibakwiba. They cheat you. Esimu baziiba. They steal money. Enkaito They baziiba. steal phones and shoes. Omushaara bagwiba. There's even your Hariho salary. omuntu bakunda kukunyaga. Someone you get cheated. Tibaragaruke kukunyaga omu mwaka ogu. They will not cheat you anymore. Oragaruke kuhendekyera busha. You are not going to work in vain. Omwoyo w'okunyagwa. That spirit of being cheated. Musindikire fire. Fire! Hariho ekimwe nikigyenda. Something is leaving. Hati omu iziina rya Yesu. Father, in the name of Jesus, Nindangiira eri izooba. I declare today, Amajuta aga this anointing, reka gahendagure emigamba. break all the yokes. Nindangiirira I declare omwoyo w'okunyagwa the spirit of being cheated owaaba ari aha muntu aha. that has been upon someone. Nibakunda kumwibayiba. They steal from them. Reka amajuta aga gakoreyo ekisya. Let this anointing do something new. Nyine agati omu ngaro zaawe. I want to touch you to shake your hands. Ahabw'enki? Why? Eki oraateho engaro zaawe omu mwaka ogu, Because whatever you shall lay your hands upon this year, tihaine ekisiraani ekiraakuza omu ngaro. there's no misfortune that shall come into your Tihaine hands. oraakusiraanise. No one will make you stumble. Hariho omuntu ori aha, There's someone here. omu mwaka musya ogu, This new year, tandikayo bizinesi ensya. begin a new business. Gira eki waatandikayo. Begin something Haza nooza kureeba. and you shall see. Okwikiriza kwawe nikuza kutuma waakomoroka omu iziina rya Yesu. Deliver you. Niinyenda kurangira ekigambo kimwe. I just declare one word. Kyaza kwatuka. It's going to explode. Haza okiikirize oti kyatuke. You believe it as well. Teekamu mpa engaro zaawe. Kyaza kwatuka omu iziina rya Yesu. Teekamu mpa engaro. Kyaza kwatuka omu iziina rya Yesu. Kireebe. Kyaza kwatuka omu iziina rya Yesu. Kyaza kwatuka omu iziina rya Mukama. Kyaza kwatuka omu iziina rya Yesu. Kyaza kwatuka omu iziina rya Mukama. Kyaza kwatuka. Mpa engaro zaawe ndangirire. Kyaza kwatuka. Kireebe. Eri izooba nindangirira. Kyaza kwatuka. Hagire ekyayatuka okireebe. Amajuta ago gakutambuza omu mwaka musya. Habeho ekisya ekyabaho. Hagire ekisya ekyabaruka. Omu iziina rya Yesu. Ebisiraani ebyaba biri omu ngaro zaanyu byacwekyerezibwa. Imutsya okwikiriza. Mukama akikore. Mukama akikore. Omu iziina rya Yesu. Naarangirira. Kyaza kwatuka. Kyaza kwatuka. Kyaza kwatuka. Mukama akikore. Mukama akikore. Omu iziina rya Yesu. Kireebe. Naarangirira. Kyaza kwatuka. Omutwaro gwawe gwatwara ebisiraani. Omutwaro gwawe gutwara ebisiraani omu iziina rya Yesu. Mukama akikore. Mukama akikore. Imutsya okwikiriza. Imutsya okwikiriza. Omu iziina rya Yesu. Naarangirira. Omu iziina rya Yesu. Mukama akikore. Mukama akikore. Mukama akikore. Mukama buri kyona eki ndaarangirire. Bakireebe. Eki ndaarangirire. Nyencakare nk'aga magingo. Okireebe. Kyaza kwatuka. Opportunities zaaza kwatuka. Emigisha yaaza kwatuka. Kwata ekiconco kyawe oije. Imutsya okwikiriza. Mukama akikore. Mukama akikore. Mukama akikore. Kyaza kwatuka. Kyaza kwatuka. Kyaza kwatuka. Omu iziina rya Yesu. Omu iziina rya Yesu. Kyaza kwatuka. Omwaka musya. Gwija n'ebisya. Omwaka musya. Gwija n'ebisya. Omwaka musya. Gwija n'ebisya. Naarangirira. Kyaza kwatuka. Kyaza kwatuka. Kwata ekiconco kyawe oije. Kwata 50 zaawe. Kwata omutwaro ogwe. Omutwaro gutwara ebisiraani, omutwaro gureeta emigisha yaawe omu iziina erya Yesu. Hagire ekyatwarwa, Mukama akore, Mukama akore, Mukama akore omu iziina erya Yesu. Naarangirira eri izooba ritakarengire, omwaka ogu gutakahweire, hagire ekyareebeka aha akawunti yaawe, hagire ekyareebeka omu nshaho yaawe. Kyaza kwatuka, buri omwe rugayo, kwata enkumi ibiri zaawe oije, otware omugisha omu iziina erya Yesu. Buri omwe arikuba yakira amajuta omu iziina erya Yesu. Hariho omuntu arisaasi zagyenda, Mukama yakukiza. Arisaasi zagyenda, arisaasi, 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 arisaasi zakira, Mukama yakukiza. Mukama yakukiza. Mukama yakukiza. Omu iziina erya Mukama. Arisaasi, hariho omuntu orwaire arisaasi. Tandika n'eriiso, ekyo kyahwa. Torazigaruka kuzitamu sente. Kwata enkumi ibiri zaawe oije. Kwata ekya rukumi oije oyakire amajuta. Mukama agire eki yaakora. Akoreyo ekisya. Mukama akoreyo ekisya. Mukama akoreyo ekisya. Mukama akoreyo ekisya. Mukama akoreyo ekisya. Naarangirira amajuta masya. Amajuta masya. Amajuta masya. Omu iziina rya Yesu, amajuta masya gatware, gatware. Hariho omuntu ori aha, Mukama yakuha omugisha, enyigi za sente ziiguka, amahanga gaiguka, omwaka ogurinze noshohora, noza kukorera aheeru. Mukama akikukorere, Mukama akikukorere, Mukama akikukorere. Narangira omugisha musya, omugisha musya. Mukama akikore, akukoreyo ekisya, nakirangirira, kyaza kwatuka, kyaza kwatuka, kyaza kwatuka omu iziina erya Yesu, omu iziina erya Yesu, kyaza kwatuka. Yakira amajuta masya, yakira amajuta masya. Kiro eki wakwata oije, kyaza kwatuka, kyaza kwatuka, kyabaruka, hariho omuntu wakira, kizibwa, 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 kwatayo ekiconco kyawe oije, kizibwa, kizibwa, kyenda okire, kyenda okire, amajuta, endwara egyo wakimara amaani. Ebisiraani, amajuta, gatware, gatware, gatware. Oh, mashekete, Mukama akikore, Mukama yakukiza endwara zasigara, ebisiraani, ebisiraani byasigara. Mukama akore, Mukama akore, Mukama akore, Mukama abakore. Yakira omugisha musya omu mwaka musya. Omugisha musya, omwaka musya, amajuta amasya, amajuta masya, amajuta masya, amajuta masya, omwaka musya, omugisha musya, omu iziina rya Yesu. Mukama akore, Mukama akore, Mukama akore, omu iziina rya Yesu. Mukama akore, yakiira amajuta masya. Gira eki waakwata oije. Gira eki waakwata oije nkushabire eshaaha. Nyekyakare nkaga magingo. Mukama abakorere. Nyekyakare nkaga magingo. Mukama abakorere. Mukama abakorere. Kitware. Kitware ekisya. Kitware ekisya. Omu iziina rya Yesu. Kitware, kitware, kitware. Amajuta masya. Buri omwe aija. Gira eki waakwata amaisho ga Mukama, oije, Mukama akikore, Mukama akikore, Mukama akikore, Mukama akikore, akikore, akikore. Omwaka musya, omwaka musya, Mukama akikore, Mukama akikore. Amajuta masya, amajuta masya. Amajuta masya gatware, gatware, gatware. Kwata eki orabaasa kyona oije. Kwata eki orabaasa kyona oije. Mukama akikore. Mukama akutangaaze omu mwaka musya. Mukama akutangaaze omu mwaka musya. Amajuta masya gatware. Kizibwa, komoroka. Komoroka Narangirira ab'okukomoroka Narangirira ebisya omwaka musya ebisya omwaka musya ebisya omwaka musya Narangirira ebisya ebisya omwaka musya Izina rya Yesu Mukama abakorere Mukama abakorere Mukama abakorere Narangira obujurizi Obujurizi, obujurizi, obujurizi. Mukama kibakorere omwaka musya, omwaka musya gwije n'ebisya, omwaka musya gwije n'ebisya, amajuta masya, omwaka musya, amagara masya, eby'okutangaza bisya. Mukama kibakorere, Mukama kibakorere omu iziina erya Yesu. Narangira ebisya. Buri omwe rugayo, kwata ekiconco kyawe oije, ndangirire omwaka musya. Kyaza kwatuka, kyaza kwatuka, kyaza kwatuka omu iziina erya Yesu. Kyaza kwatuka. Mukama akibakorere, Mukama akibakorere. Mwebare kwimutsya okwikiriza. Narangirira, kyaza kwatuka ekisya, ekisya kyatuke. Mukama akibakorere, Mukama akikukorere, Mukama akikukorere omu iziina erya Yesu. Narangirira, nyenkyakare nkaga magingo, Mukama akuhereze obujurizi, Mukama akuhereze obujurizi. Nyenkyakare nkaga magingo, Mukama akuhereze obujurizi. Omwaka musya twije n'ebisya, omwaka musya Nakurangirira twije n'ebisya omu iziina erya Yesu. Narangirira omwaka musya twije n'ebisya omu iziina erya Mukama. Abeshongozi muze aha katuute omu iziina erya Yesu. Narangira ebisya, narangira ebisya, ebisya omu mwaka musya. Mukama akore ekisya omu mwaka musya. Mukama akore, Mukama akore, Mukama akore omu iziina erya Yesu. Narangira ebisya, ebisya bitware. Buri omwe reebeka ngu waija wayakiira amajuta masya. Kyaza kubaruka, kyaza kwatuka, kyaza kwatuka, kyaza kwatuka, kyaza kwatuka, kyaza kwatuka. Buri omwe rugayo, kyaza kwatuka. Buri omwe rugayo, rugayo. Omu iziina rya Yesu. Mukama akikore, Mukama akikore. Omu iziina rya Yesu. Shakira amajuta g'omwaka, amajuta g'okuhendera omwaka, omu iziina rya Yesu, amajuta g'okuhendera omwaka. Mukama akikorere, Mukama akikorere. Buri omwe rugayo, Mukama akukorere, Mukama akuhe omugisha, Mukama akukorere, akukorere, Mukama akikorere, akikorere ekisya. Omwaka musya, buri omwe aije akire amajuta, otasigarayo otaine majuta g'omwaka, omu iziina erya Yesu. Mukama akibakorere, Mukama akibakorere, Mukama akibakorere. Yokorugayo, yokorugayo, Mukama akikorere, akikorere. Mukama akuhendeze omwaka musya. Omukuru ku agyenda, yakiira ebisya, yakiira ebisya, yakiira ebisya. Yakiira ebisya, yakiira, yakiira, yakiira ebisya. Nakirangirira. Buri omwe rugayo, buri omwe aije akire amajuta ag'okuhendera omwaka. Narangirira emigisha y'omwaka ogu yoona nagirangirira eije kutakahweire. Omu eiziina rya Yesu. Mukama akikorere. Mukama akikorere. Mukama akikore. Buri omwe rugayo. Omu iziina rya Yesu. Mukama akikore. Mukama akikore. Mukama akikore. Omu iziina rya Yesu. Akikore. Omu iziina rya Mukama. Narangirira omusya. Twije n'ebisya. Omwaka omusya. Twije n'ebisya. Omu iziina rya Yesu. Mukama abakorere. Mukama abakorere. Abagaigahaze omwaka ogu. Obworo twabucwekyereza, amabanja twagacwekyereza, okushekyererwa twakucwekyereza. Aragira Mukama akuhe ekitiinisa kisya. Eiziina rya Yesu. Mukama abakorere. Mukama abakorere. Mukama akukorere. Omu eiziina rya Yesu. Omu iziina rya Yesu, omu iziina rya Yesu, Mukama akore, Mukama akore, Mukama akore. Omu iziina rya Mukama, narangirira embabazi za Mukama zikwetoroore, omugisha gwa Mukama buri omwe orugayo omu iziina rya Yesu, omugisha gutamburireho. Omwaka musya, omugisha gukutamburireho omu izina rya Yesu. Amakikore, amakikore. Hurira. Hurira, rindaho kakye. Mukama takubaasa kukukorera ebisya otaikiriize amagara masya. God cannot do new things before you Hariho omuntu accept ori new aha. life. There's someone here. Tikyakubaire kiri kirungi. It wouldn't be good. N'ekintu kibi. It is so bad. Kuruga omu mwaka ogu. To leave this year. Okaza omu mwaka musya otajunirwe. You enter a new year without being born again. Amajuta aga agu twakusiiga. The anointing that we put upon your life. Ahatari maani ga Yesu. Where there's no power of Jesus. Tigaine mugasho. It is useless. Nigakiikirira omwoyo wa Mukama. It represents the spirit of the Hati Lord. waaba otakiikiriize Yesu. Now before you accept Jesus. Amajuta ago tigaine mugasho. This anointing is useless to you. Waakuba ori okwo. If you're there. Noogamba oti Tinkwenda omwaka ogu guhendere nze omu mwaka musya ntari musya. You say I don't want to end this year without being a new person. Ntajunirwe. Before I get saved. Naanishaba oyimutsye omukono ngye eshaara ei naakushabira. I request you raise your hand and I pray for you. Noogamba oti Tinkubaasa kuruga omwaka ogu ntajunirwe. You say, Imutsya omukono nkurangireho eshaara. You say I cannot end this year without being born again. You just Gwimutsye raise your ngirire hand. Ruhanga agureebe. You raise your hand and I pray for you. Mpika haihi nkakutaho omukono gwangye. Ija, ija hanu speed speed. Mwije mwije Ija ngye eki naagamba aha magara gaawe. Tubateere engaro tubakiire. Ija, rugayo. Rugayo. Otaruga omu mwaka ogu okaza omu mwaka musya otahindura amagara gaawe busya. Kubateerera engaro. Otasigarayo. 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 Ija oyakiire Yesu ojunwe. Come and receive the grace. Ija ojunwe omwaka musya. Come and be born again in a new year. Ija oyakiire Yesu. Come and receive Jesus. Otasigara oshutami. Don't remain seated. Rahuka. Rahuka, rahuka, rahuka. Ija obe musya. Yaaza kukora ekintu kisya. Abarokore muteerere abantu engaro ez'amaani. Rahuka, rahuka. Hariho owaasigara oshutami, rahuka. Rahuka. Rahuka, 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 rahuka. Imutsya emikono yaawe. Just raise your hand. Imutsya emikono yaawe. Raise your hand. Imutsya emikono yaawe. Raise your hand. Waaza kwakiira ekisya. You are going to receive something Kyaza new. kutuma amagara gawe gaaba masya. It is going to enable your life to become Hariho new. omuntu waatsigara okwo ekyakusigara oshutami mazima tikuhendera omwaka nk'ogu. Oine kutsigara noogamba oti nkajunwa tikuhendera omwaka. You should always speak that you got saved when we were Ebi okozire omu mwaka ogu reka bimare. Enough is whatever you have done this year. Ebi osiisire reka bimare. Enough of whatever you have wasted. Mukama akugire embabazi. May the Lord have upon Eri izooba oije omu kanisa. Today you have come to church. Garagaza oije oyegaite aha bantu aba mukazi we. Run fast you come and join this team. Ija oyegaite aha bantu aba musigazi we mwishiki we. Come and join these people. Ekyakusigaza oshutami n'enki? Rugayo. Mwimuse emikono yanyu. Twaza kukora endagaano y'okuba basya. We are going to make a covenant of being new people. Gamba oti, Ai Yesu. Ai Yesu. Kigambise amaani maingi. Kigambise amaani maingi. Ai Yesu. Gamba oti, Ai Yesu. Ai Yesu. Eri izooba. Eri izooba. Eri izooba. Eri izooba. Nindangirira. Nindangirira. Habeho ekisya. Habeho ekisya. Habeho ekisya. Habeho ekisya. Omu iziina erya Mukama. Omu iziina erya Mukama. Naarangirira. Naarangirira. Ai Mukama! Ai Mukama! Naarangirira. Naarangirira. Shuuma omu mutima gwangye. Shuuma omu mutima gwangye. Shuuma omu magara gangye. Shuuma omu magara gangye. Onkorereyo ekisya. Onkorereyo ekisya. Naayatura n'akanwa kangye. Naayatura n'akanwa kangye. Ngu naajunwa. Naajunwa. Naajunwa! Naajunwa! Iwe Setaani! Iwe Setaani! Naakwehakana! Naakwehakana! Naarangirira! Naarangirira! Naaba musya! Naaba musya! Omu iziina erya Yesu. Omu iziina erya Yesu. Teera Yesu engaro ez'amaani. Hallelujah. Mwongyere engaro, mwongyere engaro, mwongyere engaro. Give him praise, give him praise, give him praise. Iwe waya- Iwe waajunwa You has gotten saved now, nyenkyakare tomorrow shaaha ina at 10 a.m. ba waahikire aha. Be here. Bishop nayenda kukureeba. Bishop wants to see you. Amiina. Shaaha zingahe? Shaaha ina. Omwaka otakutandikire okwo okwo okwo. Itwe hanu omwaka nituguhenderera omu church, tugaruka tugutandikira omu church. We end the year in church and begin another one. Nyenkyakare mutabura shaaha ina. Don't miss tomorrow at 10. Nyenkyakare twena turi aha shaaha ina. We're going to be here all of us at 10. Mwegarukire tubateere engaro ez'amaani omu iziina erya Yesu. Ka twakire kwaya. Let's welcome the choir. Hey! Somebody shout hallelujah! Aha! Tamu akatunguru okiteera oyemereire. Hallelujah! Abasigara musitami hapana mwakongora. Twaza kuhimbisa anyway. Amina. Hallelujah! Orikugira ngu okuhika edakiika egi n'amaani gye imutsya omukono. N'amaani gaawe? Waabeiha. Ababaire nibenda kuhika aha izooba nk'eri ni baingi munonga ni nk'ebinyaatsi abamwe n'abakundwa baitu bari omu bituuro. Amiina. Kwonka iwe ori aha ahabw'enshonga. Amen. Omushaija omwe omu Baibuli akagira ku Ruhanga atarabaire hamwe naitwe, abazigu baitu bakatumizire busha. N'oha orikugira ati Ruhanga agumire hamwe nanye? Amiina. Twaza kweshonga ekyeshongoro kigira Jesus yeah. Kora oti. You have done it again, Jesus yeah. In your special way, what was impossible, Baba, you made possible. Jesus yeah. And otamburemu, we go. Jesus yeah. Mpa tempo, mpa tempo. In your special way, what was impossible, Baba, you made possible. Jesus, Orujungu rwaguma. Orujungu rwaguma. Kare inama moti. Ekyo nakyo tikirayanga. Endongo yo tokugihurira kare ebigambo byayanga. Hey! Jesus here, you have done it again. What was impossible, you made it possible. In your special way. Hey, we go. Hey! You have done it again, Jesus here. In your special way. special way. What was impossible, Baba, you made possible. Jesus, Ate nibakakora bati nokwata aha mutwe. We go. Jesus, yeah. Hey, you have done it again, Jesus, yeah. In your special way. Your special Yamawe, Yamawe. impossible. Baba, you made possible. Jesus, yeah. Yesu akora yekintu okwata aha mutwe agira ati Jesus, yeah. Yes, you have done it again, Jesus, yeah. In your special way. Your special way. What was What was impossible? Baba, you made possible. Takara yasariya takora birabirwa mukaka. Jesus, yeah. Hey, you have done it again, Jesus, yeah. In your special way. What was impossible, Baba, you made possible. Okubahurire mugambire Jesus yeah. Yeah. You have done it again. Jesus yeah. Yeah, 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 yeah. What was impossible? Baba, you made possible. Jesus yeah. Atwaza kuzina amazina. One, two, three. Everybody. Sikulala, sikulala. Honorable Rita wama wewe wewe wewe. Iwe abandi tumuri ba honorable tumukuzina no kuzina honorable yako yetu. Ah, ah, ah. Ba honorable ba Yesu. We go. Edulu jikubire. Two. Ah. Jesus yeah. Okusemayo emikono waggulu we go. Jesus Jesus in your special way. What was impossible, Baba, you made possible. Jesus yeah. Situra mikono gambe Jesus yeah. Jesus yeah. You have done it again. Jesus yeah. In your special way. What was impossible, Baba? You made possible. Okusemayo, okusemayo tubisome. Jesus here. Jesus yeah. You have done it again. Jesus. In your special way. Your special way. What was impossible, Baba? You made possible. Jesus. Buka, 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 buka. Jesus. You have done it again. Jesus. In your special way. What was impossible, Baba, you made possible. Jesus. Guruka, guruka, matira, Jesus. Hey! Give your neighbor high five. Say, hey! Wabishobya. Haite kubaha nebaha. Aha ni low. Aha niho high. Give your neighbor high five. Hey! Ebenezer, atute wala. Ebenezer, atutwala wala. Mazina, mazina, Hey! magara g'ensi egi hariho embeera erikutuhindura tukaba eki eki turi. Embeera egi erikuhindura amazooba, engyendo, nari shi ebitebyo byaitu. Nambwenu omu mbeera egyo nituba nituronda ekintu eky'omutaano aha bindi, na munonga ekintu ekirikubaasa kureetaho eky'okutangaaza omu magara gaitu. Na naiwe gabana aha burungi bwa Wonders Family Jelly. Eizooba ryawe ribe ery'omutaano. Gakozirwe omu birungo ebirikuheeza omubiri gukagaruka busya, gukagira amaani, weena okasigara noohurira gye. Wonders Family Jelly nigo majuta againe kukuguma aha rubaju n'eka yaawe. Wonders, always wonderful. This is 104.5. Panyakigezi FM. We are your number one favorite station. Ow'ekitiinisa Yoweri Kaguta Museveni kandi n'akaruuru ka Atukwasa Rita Bwahika ow'akatambaara akamanyiso kangye n'eshaaha. Twongyere engaro z'amaani ekyo. Nkushaba embabazi ngu onteerere akaruuru okakuume kandi bakarangirire. Kandi nimpa Ruhanga ekitiinisa ndikuraganisa ngu obwire bwona ndyahimbisa kandi ndamye Ruhanga. Wow! Mbwenu banywani bangye, bagyenzi bangye ab'omu Daystar Cathedral. Dear my friends all in Daystar Cathedral. Aha izooba nk'eri turikuhendera omwaka. On such a day as we close 2025. Nimbasiima okuba omu mwanya oguhikire, omu bwire obuhikire kandi eshaaha ehikire. Wow. For being in the right place at the right time in the right season. Waaza omu bya Ruhanga nawe naaza omu byawe. Yes. Once you love God, he also fails you things. Haza abataine smile aha maisho 2025 neeza kubakwatirayo. Nitwenda abarayambuke 2026 baine smile ensya, baine life ensya. Kandi ekirishumururwa omu nsi kyona n'omu iguru Ruhanga aryakikumurira. Mbwenu eri izooba twena tushabe ebi turikwenda Ruhanga atukorere, tumusiime ebi atukoreire kandi buzima Ruhanga naija kubituheereza. Wow. Shaaha mukaaga gw'ekiro n'okutandika amagara masya, kwonka orikugatandikira omuri Yesu Kristo Mukama waitu. Wow. Mbwenu nimbasiima ntaine bugarukiro okuba muri aha. Bishop ninkusiima. Twebare okwombekyera Ruhanga, twebare okusiima Ruhanga kandi tugume tumuheerize obwire bwona. Egi site ni site ya Ruhanga. Come on, egyo ni site ya Ruhanga wakyurira. Nda abeebembezi abarikutiina Ruhanga. Mbwenu nimbashaba ngu obushoboorozi obu Ruhanga yaabahaire, ebiro 15 mubikozese omu bwire obuhikire aha bantu abahikire, Museveni juu, Rita juu, Mbarara City hoye. Wow. Abarikukikunda kambagambire nandi aha TV nareeba ensi yoona abantu bari okwo nibaramya nakimanya kimwe ngu Museveni nawe ari aha TV nareeba niinyenda ku araabe naareeba abakuru nibateera enduuru areebe n'aba Daystar nabo nibateera ki enduuru y'okushemererwa. Haleluya! Hoona reeba omu makanisa goona g'abarokore ba Mumwema omu Western Uganda egi niyo Museveni arikushabira aha. Mwaba mutakwenda kukishemererwa mukirereere. Omushaija arikubabeeraho akabataayaayira ogu n'owaanyu. Abagamba aba- abagamba ngu yego nibakanda emikono yanyu abarikukigamba ngu yego. Museveni oye! Amen. Ah, Museveni juu! kiwedde. Rita juu! Amen. Thank Mbwenu n'ebyo nimbendeza omwaka omurungi ogw'ihorere, ogw'obusingye, ogw'obugiiga kandi ogw'amagara marungi. Amen. Mwebare Amen. munonga. Thank you. Thank you. Gyenda Mukama akukozese akwongyere embabazi n'eneema na Mukama abe naiwe. Iwe abe naiwe. Mwamuha omugisha kunyoreka omugisha gu wamuheereza. Owa kamera watwire Do abantu you bari bless omugisha. Honorable Rita? Mwamuha omugisha. You are Gamba blessed. Mukama akuheereze omugisha gumusindikira atari nago. God bless you in God the bless you name so of much. Jesus. We love you and God be with you. Kandi Amen. Amen. Tukute. Mugambire abashutamire mbenda kuturemesa omwaka musya. Ow'eishe-emwe, nantakasabire burangiti yaawe egi. Burangiti ogigarire omu kitanda kya Praise the Lord. Ronda omuntu omuri omu maisho omugambe oti ya Bishop yataaha mbwenu mbwenu wagwerwa. Bishop has set in. We are happy to be with him. Aha. Gundi atiira haihi na baro ogwo ayirira aha rwa kitaara naaza kusya narasiriire. Waaba nori black okwongyeraho ekitaara noobera kimwe brown. Wetwire wansi twogereko. You may be seated in the name of Jesus. Tukute Yesu. Ah. Omanyire Ndiyo nindonda abanyigire 2025 banu benda kushoka kwambuka 2026 biine the same face. Nibo ndiyo nindonda. Hindura ow'eishe-emwe. I'm wondering the people who never smiled in 2025 if you want to enter 2026 with that face. Hati omuzindaro gwangye tigukaboneire nimpurira nikugamba nk'ogwa Joseph. Praise the Lord. Ruhanga asiimwe. Owakigambire. Whoever said it, he will deny. Omanyire ekirikwita abantu nibagyenda bakupima, bakupimira aha munzaani bateekateeka ngu tohikire. People weigh you and think you're not measured fully. Bakurinde twaza kwambuka. Let them wait for you, we are going to cross over. Abakigambire. Babateeke kwaga. Just focus your eyes on them. Amen. Amen. Nibaza kureeba Ruhanga waawe omu ihangwe naatambura n'ebigyere. They will see your God daylight walking. Niiza kubateekateeka kubagamba ngu hasigara eshaaha egi. I've just come to let you know we just have one Abagambire ngu hour. nooza kufa 25 bashware omu ihangwe ensi ekureebe nooyambuka. Those who said you'll not make it, they will be ashamed. Mungambire bati iwe noha owakugambire ngu tokuza kwambuka. Who told you that you'll not cross over? Amen. Amen. Niiza mbiniire ekyama eki. I came with one secret for you. Ekyakuremire 2025 nikyo oratandika nakyo 2026. What you failed to achieve 2025, you'll begin on it 2026. Aka nako kahurire omu 2026 Mukama adizayiningireyo ensheko zaawe ensya. Nooza kusheka omuringo. 2026 God has designed new laughter for you. Ate n'entambura yo egenda kukyuka nayo no. Even your walk you will change. Gamba itwe ekyo Mukama akikore. May the Lord do it. Now listen to this carefully. Ekyo mukihurire kurungi. Ku oraabe waakora enshobe okaiza aha ekiro eki. If you made a mistake and came in this place. Otakagyemera dokita. Don't disobey the doctor. Naagamba ngu enki? Otakazemera dokita. Don't disobey the doctor. Ku okuba ori orwaire okaza owa dokita. If you're sick and you go to the medical doctor. Akakuheereza dose. And gives you a dose. Ebi n'ebigambo bi arikugamba. These are the words he tells you. Endwara yaawe egi. This your disease. Tora omubazi ogu. Take this medicine. Ogunywe omu kasheeshe. Take it in the morning. Ogunywe omu ihangwe. Take it in noon time. Ogunywe na ryari. Take it in the evening. Nikwo bakubagambiraga? Baasi hati wagamba oti nagutwara. I have taken the medicine. Aha, gamba oti ninye ndwire. I am sick. Kwata egirasi y'amaizi. Get a glass of water. Hati gunywe gwona. Take it all some. Gwona wagunywa ogw'akasheeshe. In the morning. N'ogw'eihangwe. In the noontime. N'ogw'omwebazo gwona wagunywa. In the evening. Nihabaho ki? What happens? Nihabaho ki? Noohutaara nari nookira? Do you get affected or you get healed? Bw'oba mugezi. If you're wise. Onywe nk'oku dokita yaakora ki? Yaakuragiira. Take according to the prescriptions of the doctor. Ku orahenda ebiragiro bya dokita nookora ki? Either noohutaara nari noofa. You'll either die or you get harmed. Mukama yagamba ngu ekiro eki mwiza kutunga dose. The Lord said tonight you have come to get a dose. Gamba oti egyo nagitwara omu izina rya Yesu. I take it in the name of Jesus. Dose ya kabiri. Dose number 2. Gyakiire aha Thanksgiving omu kasheeshe. Receive it in the Thanksgiving in the morning. Reeba engaro z'abanyankore. Tiimwe mukuza kuba omu badokita bakabagamba ngu egi dose n'eya kasheeshe egi n'ey'omu ihanga n'ey'omwebazyo. You go to the doctor and they prescribe for you. 2025. 2025. Abandi mukiriire aha kahuuzi. Some it has just been by the grace that you're still alive. Tebakiwulire. You didn't know it. Abandi mukirire nkahi? Akahuuzi. Muka muri haihi kuhwerayo. You were about to go. Embabazi ze nizo zibakwatire zikabahisya n'eri izooba. It is the grace of God that has sustained Kati you up to Katonda now. akuwadde doozi. God has given you a dose. Kwonka kibanza. But on the first, Nayenda kukwongyera endiijo. He wants to give you another dose. Era akutandikira omwaka. That we begin a year for you. Okagurabamu otiine ekikuteganisa amagara gaawe. And you go through it with nothing affecting your life. Bameka abakitegedde? How many you get that? Niiza nkushabiire. I have come prayed for you. Binu bya ei. They think of pain here. Naniima oku okuguru kwasigara omu kitanda. Pain in my leg. Tindikwenda obireebe 2026. I don't want you to see them in 2026. Kati doozi yaabyo. Their dose. Etandika ku makya saawa nnya. It is beginning in the morning at 10 a.m. Ondiijo akangira ati, Nyowe dokita ogu nanyire ogu nigumara, ogw'omu ihangwe ninza kugunaga. Dokita yaafa oba gwafa? Munyingambire oti iwe, dokita niwe arikufa nari niiwe orikufa? It was 2026. Every sin desires to be far from you. Akabi okahurire nkahi? Kyogere kikube okahurire nkahi? Hear danger from afar off from you. Nyenda nkushabire Mukama akukorere. May the Lord work for you. Abararware ni bariya. Those who will fall sick are them. Abarashashe. Abarabonabone. Bariya. Gw'obawulire n'amatu obalabe n'amaaso naye ng'oguyitawo buyisi. Hear them with your ears, see them with your eyes, but when you Ago just pass. n'amajuta agenda abasiga omu kashese esaaha ina. That's the anointing I will anoint you tomorrow morning at 10. Buri mwaka. Every year. Nituba twine eki bakweta Thanksgiving service. We have a Thanksgiving service. Muntunuulire. Look on me. Mundeebe kuri munyetegyereze. Look on me well. Izooba ryahati naaruga Bunyaruguru ahi ndikuzaarwa. Today I'm coming from Bunyaruguru where I'm born. Boona abu naakuzire nabo tariho no. All the people I grew up with, no one. Nandimbuza Katawere ngu akafa. I was asking who Kandi this Kinabwene we ngu nawe akafa. that one Kandi died, Sekide ngu nawe akafa. that one also Oriho died. nashomere nawe Deo ngu ye ngu nawe akafa. How about my OB? Long time dead. Natiina. I feared. Boona bakakora ki? They are all gone. Naaza kusanga Yesu n'obweshereko bw'amazima. I have discovered Jesus is a true hiding place. Niyo kureeba kurungi. If you are to see well, Abu wakuzire n'abakyaro the people you grew with, nibaasa kuba batakiriho. they may still not be around. Katonda oyo akukuumye n'akutuusa ne leero. God who has kept you up to today. Nyokambe eshongore. Let me sing for you a song. Akeseza obude atukumye turide tunywete akeseza. Aha. Akozire ata? He has made. Mundebe mbagamba yambe akozire ata? Hati kankibahindurire. Let me change. January January, akakurinda. he kept you. February In February, yakurinda. he kept you. March In March, he yakurinda. kept you. In April, he yakurinda. kept you. May In May, okabaziika. you buried them. June In June, wabaziika. buried them. July July, agenda. they left. August August, bahwerayo. they were all gone. September In September, wabaziika. buried them. October In October, bahwerayo. they all gone. November November, you wabaziika. buried them. December December, wabaziikire. you have buried Naye them. gwe Mukama kyakukuumye n'okutuusa leero ng'okyali mulamu. But the Lord has kept you up to today. Gambira babiri bashatu oti nyine enshonga erangarira aha nyencakare kusiima Ruhanga. I have a reason to return you Musindike back to munyeyo thank oti nyine God. enshonga. I have a reason. Atateera omu ngaro kankusiibure busiibe tinyine eki ndakukorere. Kaakati muntunulire. Look on me. Gyenda omu ngoyi zaawe. Go in your clothings. Orondemu the best one. Look for the very best. Otakaba nk'omuzungu wa Bungereza Don't be like this white man. ogarugye Bungereza ebiro ebi. This one has just come from abroad. Kari kufa When he dies, bakwata suuti erikukyeyo oburungi. they got the expensive suits, Bakwata esaati enungi. the best shirt, Bakwata etaayi nungi. the best tie. Gundi sembeza ono kamera nzijure mu kamera bulungi. Please put back your Ekitaramo camera. kinteekeho nyake. Bamuteeka omu sanduuku. And they put him in the coffin. Takumanya oba azwire black, takumanya Doesn't oba know whether azwire he's yellow. putting on white or black. Enkya Tomorrow, yambala akagoye kakasinga obulungi. put on your very best. Oize omu misho ga Mukama otari murambo. Come before the Lord not as a clown. Otarinda bakakakuziikamu akagoye ako. Don't wait to be buried in that Izo cloth. okemeremu oimuse emikono ogambe oti Mukama obu nanyirira kibanza ninyenda nyirire mpaka Desemba nkinyirire eka yangye enyirire abaana bangye banyirire gamba oti Mukama ekyo akikole. May the Lord perfect and do that. Iba wana nk'ogu oteekeho etayi. John Bosco put on a good tie. Afande tinkakurebaga mu suuti gyenda ogyekiize efuute tatiize hemura baabo. Sibalimba wama musaasizi kari kasuti kawe kari Kaka suti. akitume twenda kuziikamu buriya okiiheyo. Aroguma kweta batamawe Mukama kuhira omugisha watunga ibondo ruhango ndiramu kifuba. Gambira wakuriya rubazu oti nkusanga omu duuka nyenkyakare nondeeba. Kyenkyo oyingira rubazu nimuzika mwanyirira. Nituza kusiima Mukama. We are going to thank God. Ahabw'enki? Why? Aine ahatwihire. He has picked us from Aine somewhere. yatuhisya. He has taken us Aine somewhere. ayo natutwara. He is taking us somewhere. Bameka balina obujulizi? How many have a testimony? Ni banga bagamba bishop. How many say bishop? Ruhanga Ruhanga aine ahanyihire. Surely God has taken me Aine from far. ahampikize. He has reached me somewhere. Itwe abasiraamu twatugamba tuti asiyo shukuru ni kafiruna. Someone who does not thank God is a real heathen. Ate Omuganda agamba entasiima ebula agikola ki agiwa. If you can't thank, no one can appreciate. Nyenda nyenkyakare. Tomorrow, Mwije tusiime Ruhanga. come, let us give Nikyo thanks to ndikundira God. Abakatoriki. That's why I love the Baine Catholics. akeshongoro kaabo. They have their song. Tusiime Mukama murungi, engonzi ze tizirihwaho. Tusiime Mukama murungi, engonzi ze n'ez'ebiro n'ebiro. Ihanga rya Ruhanga rigambe, engonzi ze tizirihwaho. Aha. Anti kuba buri mu diini zanyu mukaba mugwire mukaba mutakubimanya kubyeshongoro ebi. Kwonka nibangamba ngu tusiime Ruhanga nikyetengyesa. How many say we thank God? Nomaba eki ndiyo nimbigamba ntakabashomera onyiriro orikwenda kubashomera. You know why I'm speaking these words before I read your scripture? Ebyo ebikwiza tuze kwambuka omwaka tuze kwambuka omwaka ebimwe n'ebyakahehe nimwenda kuza kwiza nimwe twasomoka nikwo mugaruka omu baara nikwo mugaruka omu bizibu bwamaraaya okwo. Nyenda kubagambira amazima. I want to tell you the truth. Ku oriba waherize kwambuka. Once you have crossed over. Otariiba Mukama Ruhanga waawe. Never you forget the Lord your God. Atatera omu ngaro Mukama akusaasire kwonka nakugambira amazima agaijwire. Amiina. Amen. Nikyo baba barikugambira. That's why the Bible says, Ku muriba mwariire. If you have eaten. Mwigusire. And you're satisfied. Aha munyambe kimareyo. Ku muriba mwariire. Once you have eaten, Mwigusire. you're satisfied. Mwerinde. Take heed. Mutaryebwa Mukama Ruhanga wanyu. Never you forget the Lord your Owabaihire omu God. nsi ya Misiri. Who picked you from Egypt. Mutere orungambo oti iwe. Iwe. Oriba Oriba wareire. Weigusire. Weigusire. Waherizeho omwaka. Waherize omwaka. Otaryebwa kwija kusiima. Otaryebwa kwija kusiima. Ondiijo nagamba Bishop. Someone says Itwe tuza Bishop. kwambuka omwaka tugyende. We have just come to cross over and leave. Ahu orikuza nohamanya? Do you know where you're going? Eki orabugane nokimanya? Do you know what you will meet? Bishop torikumanya. Nyowe ndi city born. Bishop, I'm a city born. City born never die. City born never die. Really? Oh no. They do die. Ba city born nibafa. Bongole Lutaaya aliwa. Where is the late Bongole? Yali city born. He was a city born. Mwongereyo n'ondiijo. We have so many city born died. Twine ba city born bingi nabo nibafa. Ogwo family gyefiire. That family that Egyefiire. passed on. Omusigazi niwe abe naavuga. It was the man who was driving. Hanyuma ari aha sipiidi. He was on a terrible speed. Yayenda arabe aha motoka endiijo. He wanted to overtake. Nayenda kuhika omuka sipiidi. He wants to arrive home fast. Turamugamba tuti iwe kyendeza sipiidi gyenda mpora. Reduce your speed. Musindike tiwamuteeraho muteereho. Speed kendezaako. Musindike omugambe kendeeza ku supiidi yo. Reduce your speed. Mwamutakwenda mwe mugambe kendeeza ku rugezigezi rwo. Reduce on your wiseacring. Eh, kendeeza ku wasiwasi. Kyendeza wasiwasi. Tera omugambe oti iwe Charity kendeeza amaryo. Iwe kyendeza amaryo. Reero twine abakazi aba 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 aba. Nindoona omukazi aine enkaito ya kakondo. Yaza oteemu akoro. Aba baine za high heel. Kendeeza ku sitayiro. Kyendeza amitamburire. Abagenze si be batono. Abagyenzire na kakondo tibo bakye. Gamba oti ai Mukama. Oh Lord. Ninza kukyendeza sipiidi. I will reduce on the speed. Nze mwana nze mwana nze sifa bwentyo sifa bwentyo. Nyowe tinkumara gafafa ntyo. Ojja kufa bwoti waba otafire bwotyo. Waaba otafiire otyo noza kufa oti. Ii. Gyenda mpora. Genda mpora. Gamba ekishongoro akeshongoro. Let me sing for you a song. Izina rya Yesu n'obuhungiro izina rya Yesu n'obuhungiro izina rya Yesu n'obuhungiro n'omunara ogugumire. Oh, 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 gugumire. Wakira ekintu ekyo? Amen. Nze nayimba oruyimba orwo. It's me who sang that song. Ninza kurweshongora omu kaseese. Nomanya mbwenki? Do you know why? Turi twafiire kare. We would be dead by Kwonka now. twine eiziina eri twahungiremu twasanga n'omunaara gugumire twaguma turi buhooro. We have a name that we run to as a strong tower and we have rest. Mwakihurira ekintu ekyo? So gyenda mpora. Go slow. Abu oribasire, oribasire abo. Those you've stepped, you've stepped. Abu ojumire, ojumire abo. Those you have abused, you have abused. Obwire bu watsigaza. The time you have. Oba n'omwaka gumwe. Whether one year. Oba n'emyaka ikumi. Or 10 years. Reeka otandike kukora record erize kukuhisa ekitiinisa omu maisho ga Mukama Ruhanga waawe. Begin doing a record that will give you honor before the Lord. Munywani wangye. My friend. Izina rya nyebwa. Oh, Edwin. Edwin. Ninkushaba 2026 etakureka otajunirwe. 2026 nyabura we netakusiga otajunirwe. Tindayongyereho naye nkuwadde amagezi ga bwereere. Akuha obwengye bwa busha. You are my best friend. The best gift I can give you. Ori munywani wangye ekiconco eki nakubaasa kuheeza ekirungi. Is Jesus. Ni Yesu. Otakwenda ororere. Naye ekyenkugamba kyekyo. Yesu kuri otakumwenda. Mugambe oti iwe ekiconco ki ndakuha omu mwaka ogu. The gift I will offer to you this year. Oti ni Yesu okuza omujuni w'amagara gaawe. Jesus Christ be the Lord and Savior of Nawe your life. otambuleko bakurabe ngu ori murokore. Walk and be seen as a born again. Abarakureba bagambe bambire omwishiki akajunwa. Those who will see you will see a real born again. Reeba obushwi bunu oburi aha bwona nimbureeba bwona embura kare ejo nzuzi. Mukama omwaka gw'enkumi abiri na mukaaga. 2026. Temujja kuremererwa. You shall not fail. Nasigaza edakiika 30 mwambuke. I have my 30 minutes and Nsureho you ogwo cross ngabo over. tinkifiire ninza kwambuka. I will not die. I must. Okwo nagume Cross munonga. over. Hati kanze sayidi ya kunuya. Ah, mwagwerwa hati. Iwe. Amen. Oba sitaane eyagala oba teyagala. Whether the devil likes it or not, Gamba oti "Shh, ninza kwambuka. I must cross over. Imwe ninza kubaraguraho kyonka. I have just come to prophesy. Mukama naza kwimusa eidaara ryawe ariteeka ahaiguru y'abazigu baawe. God will raise a standard far above your enemies. Hey! Abakwebirwe boona nibaza kwizuka bakuteerere akasimu. All those who forgot you will remember you. Gamba emirundi And give eshatu you oti, call. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Weena owaakwibire Whoever stole you naza kushashura emirundi eshatu. will pay you 3 times. Ha! Mukama naza kujweka ekitiinisa. The Lord will clothe you with honor. Nibakyeta favor. It's called favor. Beitu habw'ekyaka mu ruzungu. The favor of the Lord Obuganzi bwa Mukama Ruhanga shall manifest on your face. nibwija kureebeka aha busyo bwawe. Whoever shall behold you Weena orikureebaho ati will salute you in the daylight. aryakuteera saluti omu ihanga omushana nigujwa. Nakakankaragure. Let me also prophesy. Nibaza kutuutuka. They will sweat. Bakuteere esimu oizogyeshe aho otarabibire omu izina rya Yesu. Call you to come and reap where you did not harvest. Gamba ekyo nkitwara muri rye rya Yesu. That I take in the name of Jesus. Hello. Amen. Enkumi nizagwa mukono gwa bumosho n'ezindi agwa buryo iyoranu otambure omu ihangwe bakurebe ohuriire. 1,000 will fall on your right and on your left, but you shall come out and walk through them alive. Katonda nga bw'ankoledde. As the Lord has worked for me, Nabo abagenda bakukolere mu linnya erya Yesu omwana wa may he Katonda. also work for you in the name of Jesus. Gamba kiwedde ekyo nkitwala. Ekyo kyahwa ninkitwara omu iziina erya Yesu. Shadakalabayanda. Hallelujah. Iwe. Nagamba ngu ekyo. Ekyokufa okyesaasire Mukama yakikwihaho omu izina rya Yesu. Forget about the death. It is removed off your life in the name of Jesus. Nsomera orunyiriri rwangye. Let's read our verse. Nsoma orunyiriri rwangye mwana we. Shobuteka orunyiriri orwo. Niinyenda orusoma omu Kuruga shuura ikumi na ina. Let's read in Exodus chapter 14. My God. Okuruga shuura ikumi na ina. Hanyuma Orunyiriri. namara kushoma orunyiriri oru. After reading this verse, Mwena bahasa mwazibahereza z'okusiima. Do you have envelopes for Thanksgiving? Nyenkyakare ebaasa egyo ogigarre n'okusiima kwawe. Tomorrow return that envelope with your Kino thanksgiving. kyengenda kusoma ekyo kigenda kubeerako. What I'm going to read is what is Soma going to speed happen. speed rwakaroka. Okuruga shuura 14 Eh, n'orunyiriri rwa 12. Edwin ogumu ogure Baibuli Baibuli yagira eti. eh, otasoma ey'omunanka ey'omusimu. Aha, ogure Baibuli. Nabaasa kuza omu, omu Las Vegas arye enyama y'emitwaro 10 atagure Baibuli y'emitwaro ena. Ensi bagiroga yagwayo dda. Soma! Kata rwa 10. Eh, Farawo ku yaahikire haihi, Farao ku yahikire nkahi? haihi, Muza kungarukamu Farao ku yahikire nkahi? haihi. Kambaze mbanzure Farao. Let me first introduce Pharaoh. Akari omutegeki wa Misiri. He was a ruler of Egypt, Akanabonabonesa Abaisiraeli. making the Israelites suffer. Akabahindwira abooro. He had made them poor. Akabazwekire busha. He had undressed them. Tarikirize He bombeke. never permitted them to build. Gambo oti, "Ah, Ah, Pharaoh. Tarikiriza abaana ba Isiraeli kuzaara abaana b'aboojo. He never permitted the children of Israel to have Farao. boys. Pharaoh. Tarikiriza abaana ba Isiraeli kukwata He sente. never permitted the children of Israel to have Gambo oti, money. "Ah, Ah, Farao akaba aine eitima ahari abaana ba Isiraeli. Pharaoh's jealousy over the children of Israel. Farao Pharaoh. akahindura abaana ba Isiraeli kuba abairu. He made the children of Israel to be slaves. Farao Pharaoh. akendeza Isiraeli kucwekyera n'okuhwaho. He desired Israel to break and be. Gambo oti, be gone. namwetegyereza. I know him. So Farao ne spirit. Farao is a spirit. Farao n'omwoyo. Hariho omwoyo gutarikukwendeza. A spirit that does desire Buri you good. ky'okwata nikifa. Whatever you touch Buri dies. ky'ogezaho nikifa. Whatever you try dies. Amaka nigafa. No family Sente stands. zikuraba omu ngaro. Money go through your hands. Nyine eki naakureetera eri izooba. I have what I brought for you today. 2025 2025. Farao akurumbire. Pharaoh has attacked you. Farao akakurumba. Pharaoh attacked your Farao life. yaakurwanisa. He fought you. Farao yaakwetoroora. He surrounded your life. Naye n'amawulire amarungi. But I have good news. Aine kusigara omu 2025. He must remain in 2025. Kigambo mugira oti Farao ogwo ow'itima naasigara 2025. Farao w'eitima naasigara 2025. Hati kabasomere. Farao ku yaahikire haihi, Hey! Abaisiraeli baanaga amaisho. Baanaga amaisho. Baareeba Abanyamisiri nibaija. Bareeba Abanyamisiri nibaija. Babakurateire. Babakurateire. Baatiina munonga. Gamba oti bakatukurata. Bakatukurata. February. Baatukurata. Why? February. Baatukurata. March. Baatukurata. April. Baatukurata. July. Baatukurata. September. Baatukurata. November. Baatukurata. December. Baatukurata. Gamba oti nitubakomera omu iziina rya Yesu. Nibahenderera ekiro ekyo omu iziina rya Yesu. Tetusoboka nabo. We shall not cross over with them. Aha. Ku baamureebire baakora bata? Ku baamureebire Hey! baatiina munonga. Baatiina munonga. Baatakira Mukama. Batakira oha? And they cried to the Ogu Lord. Farao akurasire egyo emyezi egi yoona. This Pharaoh has followed you all these years. Obu twiza kutakira Mukama. We have come to cry to God. Ateekwa kusiga mu mwaka guno tusoboka nange. He must stay in this year. I can't go with him. Tusoboka nange. Tarikwambuka nanye. Farao obutazaara. Pharaoh of barrenness. Tarayoboka naiwe. Will not cross over with you. Farao akomire akagaari na bodaboda. Pharaoh has tied you on a border beach. Nasigara omwaka He must stay in this year. Farao rukumi rukumi. Pharaoh of little money. Sigara omwaka guno. He must stay in this year. Farao okupangisa amaju g'okuraara. Pharaoh of renting houses. Nasigara omwaka ogwo. Farao obuhuuru. Nasigara omwaka ogwo. Farao ogw'amaraayo. Nasigara omwaka ogwo. Farao w'esindo. Nasigara omwaka ogwo. Farao iwitimani. Nasigara omwaka ogwo. Farao ebirondorora puresha sukaari Nasigara omwaka kokoro ogwo. manya. Nasigara omwaka ogwo. Batakiroha. Mukama. Omu dakiika 20. In 20 minutes. Twaza kutakira Mukama. We are going to cry to Farao asigare nkahi. Ah, mwaka ogwo. Arikukikunda tere haleluya Mukama kimukundre. Somebody shout hallelujah. Gambira babiri bashatu oti Farao nasigara omwaka ogu. Farao nasigara omwaka ogwo. Ninyambuka nzwire embabazi ensya. Ninyambuka nyine embabazi nsya. Are you ready for this? Amen. Soma kiki ekiriwo. Bagambira Musa bati. Bagambira Musa bati, bagambira Bishop bati. Baitu shi. Baitu shi. Ebituuro. Ebituuro. Bikabuzire omuri Misiri. Bikabuza omuri Misiri. Waaza kutureetera kugwa omuri eri Waaza ihamba. kutureetera kugwa omuri eri ihamba. Ekyo otukoreire ki? Otukoreire ki eki? Okutwiha omuri Misiri. Okutwiha omuri Misiri. Ekyo twakugambeire. Aha. Obu twabaire tukiri omuri Misiri tuti, Hey. T'okutureka Aha. tugume tukorere Abanyamisiri. Aha. Haakiri tukakoreire Abanyamisiri Hey. okukira okugwa omuri eri ihamba. Mumpurire. Mumpurire. Listen. Titurakorere Banyamisiri. We shall not work for the Kyogere mu Luganda, Egyptians. ekimala kimala. Ekimala kimala. Tituri Misiri. We shall not be slaves to the Egyptians. Niyo noza kuba bosi wa kampuni yawe, bosi wa bizinesi yawe, bosi wa sente zawe. You shall also be a boss your company, a boss your Waliwo business. kyendaba mu nsi y'omwoyo. There's something I see in the spirit. Nindeeba za factory niziimuka. I see factories arise. Nindeeba bizinesi niziimuka omu I bantu see barahanga. businesses arising. Na kano kantomera. Even this has come. Binuya mpaka ari mu byaza kuwaho. Give me job is going to Baza come kwiza up. nibagamba iwe nibagambira iwe mpaka ki? They are going to come telling you, give me a Abantu job. bazagamba kandi eduka eki neyoha. Whose shop is this? Nibaza kuza bakuhikaho maama ye nanyini duuka aliwa. Where is the owner of the shop? Osike muntu ogambe yenze. Here I am. Here I am. Hapana ine duuka nawe olimba lino edduuka liryo. Hey. Is this for really your Kiki shop? kiki ky'onyomaako? What are you despising on me? Lino dduuka ddene terikusaanira. This big shop does not deserve you. Sabisaanira. Yimba. Gundi nyambe nawe. Sabisaanira. Tuyishongora. Arumanya yimbe. Kyali kisa Aha. Eh. kye kyantasa Aha. kyaka haleluya ekisa kyenjuba kyatunyagunze Jankuwe sente. Jankuwe sente. Kwata cash. 2026 tobugutana nagamba Reka kyegeza speed. kubugutana. Reka kubugutana. Wishe. Garukayo osutame. Garukayo. Garukayo. Hallelujah. ekisa ng'enkuba kyatunyagunze haleluya ebibi byange byantasibwa haleluya ekisa ng'enkuba kyatunyagunze Ah, kyali kisa kyekyantasa Kyekyakola ki? kyekyantasa God bless you. Genda weetuulire. Kwata sente. Ogwakuleta n'okumanya. Oba hahinduka omubiri kwonka omutima gwonka amazima Bishop sente nziwagibe. Nimwenki? Bajja kulaba. Gamba otogo nawe yamuziba okora byawo. Ogwo nawe niko yaziri atyo. Hariho omuntu osamira. Noza here. kurya okora akantu kakye bakashashura esente nyingi munonga ez'otakareebaga omu magara gaawe. Amen. Bobo! Omu izina rya Yesu. Omu izina rya Yesu. Aha, soma. Oru 13. Oru rutware, oru rutware. Musa yagambira abantu ati. Musa agambira abantu ati. Mutatiina. 2026 mutakora ki? Tutatiina. Kambe saasira wama mutakora ki? Ntatiina. N'obu murabugana entare mutakora ki? Ntatiina. N'obu murabugana abatemu mutakora ki? Ntatiina. N'obu murabugana abarogo mutakora ki? Ntatiina. N'obu murabugana abenugu. Ntatiina. 2026 2026 2026 2026 n'omwaka is a year gw'obutatiina. of fearing not. Totya abalabe bo. Fear not your enemies. Totya byakukyawa. Fear not what cheated you. Totya bakuloga. Fear those witches. Totya abenugu. Don't fear the witches. Emera ogambe tinda abatiine. Abatiine. Tula wansi nkamalirize. Shitama kahendere. Nasigaza eddakiika 15. I have 15 minutes. Ronda akatebe kawe hariho ayafiire aho. Hariho ayafiire ronda ronda hariho ayafiire. Mwena mukiyabahuriire. Morana churire. Gamba tindafe tindafe. I shall not die. I shall not die. I shall not die. I shall not Musasizi. die. Musasizi torafe noza kusomoka. Yehangane. Amen. Atenye. Yehangane. Yehangane. Ari mbakweta obatiiwe mukiwe. Roy. Mwehangane. Yehangane. Mugambe mugyezi oti yehangane. Yehangane. Kwata oti yehangane. Yehangane. Omwana yaza kuzaara otamwitira omu maingi. The baby is about to be born. Gamba oti hasigara inchi. Just an inch. Gamba oti omutwe gwashohwire. The head is already out. Enshuwa yakozire ki? In the name of Jesus. Buuza omukazi ayazaireho enshuwa yamara kwatika tokuzanazaana. Tokwetengyeza noguma ori ready omwana aba ari kuba yakora ata yashohora. Basebo na banyabo Ladies and gentlemen, ekyo turorinzire what you've been waiting, ekyo binoshabira what you've been praying, ekyakureta aha what you hear, kiri hihi kusha. it's about to come out. Kano mukawulire. Listen, Nyine edakika 15. I have 15 minutes. Twahika kwambuka. Once we get to cross Ngendo over, yambuka ori kwepanka cross over proud, ori kwerata be proud. otari kwesigirayo Don't reserve yourself. kubanga olwaleero Tonight twakujaguza. is to celebrate. Nitwenda kugambira Farao We want to tell Pharaoh, nokagwoko die. twakukunamira. We curse you. Mwamutakwenda murerere naye ffe tugenda kumulinya. We shall trample on the Satan. Wanki? Sakomoribatira. Eh, Mwizina rya Yesu. Mutatina sitama hansi. Not. Mutatina. Mutatina. Eh, Mwemerere muhamire. eh, Haza murebe okujunwa. aha. Okwo Mukama arabareetera eri izooba. Eh, Ahakuba yes. Abanyamisira Eh, amutwire nimureeba eh. tumwakyongera kubareeba bundi. Eki nikyo ndikuhurira. This is what I feel. Niho Abanyamisiri They are Egyptians turazotakwezekyeire. that have makes you sleepless. Niho Abanyamisiri Egyptians abakuremise kukwata sente. that have hindered your half a Hariyo meal. Abanyamisiri They are Egyptians abaremise embaga yawe. that have hindered your wedding. Niho Abanyamisiri They are Egyptians abakwatira omu renti. in rent. Mukama yagamba The Lord has said, yambuke once you cross over, yongera kubara. you shall see them no more. Glory. Shakataporosibaba. Gambira abantu bashatu. Every people Mesaya we yahika. has come Orebe ekyokutangaza kisya. to see new miracle. Ruhanga musya. New Amafuta masya. anointing. Musya. New spirit. Ay, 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 ay. Glory, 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 glory. Gamba n'amaani gawe goona oti power. Power. Fire. Yesu. Jesus. Tuula wansi nkamalirize. Shitama kahendere. Gamba oti, utaona moto. You shall see the fire. Nagamba ngwenki? Utaona moto. Gamba mu Ruswahili utaona moto. Utaona moto. Habura edakika zingahi? Habura edakika 13. Manye embara egyo nyowe tinkukimanya 2347. Tuteeke omutoro of our clock. Tuteere omu ba primary 3. Tuteeke omutoro of our. We should Baprofesa mutusaasire itwe nitwenda ebintu bya tradition. tuteeke omutoro of our. Nyine banywani banje aha. I have my friends. Mureke kunseka munseke mpora nimwe nikoko. Love slow, love slow, love slow. Ngumawe ngu 23 47 mwelisoni zingahezo. Mbwenu shingu 23. Wisheme tutere shaitano zitu. Wama mukyarasajja batutereho bwitu buriya. Muteko wa 15. Itwe nitumanya kubara 1 2 3 4 5 23. Kyamagero batureke. Wisheme tuteeke omutoro of our. Edison we yazayo kuri akabagambira mutekeho izizi kubabuzabuza izo 23. Ma wako bya PhD mama. Fe turi ku Bible mwe muri ku PhD mutureke mutereho 12. Gamba Bishop. Batuteereho ezaitu ziriya. Bishop batuteereho ezaitu ezo. Asha kantu kaitu batu batwiheho orugezi. Aha. Hey, 2026. Togamba yes sir. Gamba orwekizungu nokasibamu kakye nokasibamu nokasibamu. Yes sir. Are you ready for the blessing? Yes sir. Are you ready to jump it on? Yes sir. Are you ready to cross over? Yes sir. Are you ready to do something? Yes sir. Are you ready to see your miracle? Yes sir. Are you ready to work with God? Yes sir. Are you ready to fly? Yes sir. 12 hour njuju. Eh? 12 hour njuju. Eh. Nizezo. Mugambe uti now you're talking, now you're talking, now you're talking. Eh. Hata ori omu class. Katwakaba. Ayayaya. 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 Tula wansi nkyabulira. Ah, kitama ekiro kino ekyo no maisho. Soma. Soma. Mukama Mukama niwe arabarwanirira. niwe arabarwanirira. Ekyanyu Ekyanyu n'okwemerera kwonka. Gamba 2026. 2026. Kyogere n'amaanyi 2026. 2026. Ninyija kwemerera. Ruhanga rwange. Ninyija kwemerera. Ruhanga yombi. Ninyija kwemerera. Ruhanga Temukawulidde. Tumwakahurira. Gano ge mafuta ge mugendamu. This is the anointing you're going in. Musaasizi. Mr. 2026. 2026. Noza kwemerera. You will stand. Ruhanga taho mu nshonga zawe. And God intervene. Noza kwemerera omu kigambo. You stand in the word. Ruhanga yombeka eka And yawe. God build your Noza family. kwemerera omu majuta. Stand in the anointing. Ruhanga arwanisa abazigu God bawe. fight your enemies. Gamba oti ninza kwemerera. Ninyija kwemerera. Nimbashaba. I ask you. Kuziraika esaaha 6. Once it gets to midnight. N'owakurogire akureebe ori nk'otarogire akureebe nk'otiine endwara otiine enaku otiine ebizibu otiine mabanza otiine ki kyona ng'ori muramu teke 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 teke. Amen. Amen. Taka taka. Mutore omugambo ti iwe. Iwe. Tengyesamu ekyarata nk'ekya bishop. Nk'ekya Edwin. Tengyesa, tengyesa, tengyesa. Are you ready? Amen. Gira otamize oti. Wanabaho ebisiraane ebiri wabisiga omu 2025. Ongera oti wazora fesi mpya ke ya Yesu oyine favor n'amaani n'oburungi bwa Mukama. Amen. Kamara hasigara edakiika 9 my God. Mukama yagira Musa ati. Mukama agira Musa ati. Ahabw'enki nontakira? Ahabw'enki nontakira? Gambira Abaisraeli. Gambira abaki? Abaisraeli. Gambira abaki? Abarokore. Ohindure teeka abarokore. Gambira abaki? Abarokore. Ori murokore? Are you born again? Mwisho mugamba oti iwe omurokore ninkugambira eriizooba. Iwe omurokore ninkugambira Bameka eriizooba. abagarakiwulira ekyo? Banga okwenda kukiwulira. Eki n'ekyawe otata otakisiga aha. This is yours. Aha. Gambira Abaisraeli. Gambira abarokore. Bagumizemu. Gumize. Akora ki? Bagumizemu. Nina kyenda nuusayo omwoyo. Hari ekintu turikuhitsya omwoyo. Ezo roadblocks. Those roadblocks. Zizirakwera. They will not stop you. They will change yourself. They will not stop you. Ekyo otandikire. What you started. Nooza kukigwisiriza. You shall accomplish. Gamba oti ninjwara. Ninjwara. Amajuta. Amajuta. Ag'okugumizamu. Ag'okugumizamu. Tula wansi gundi nawe simanya nagamba oyimirire. Shutama bitu nakugamba ngu oyimirire. 2026. 2026. Roy. 2026 2026 n'omwaka is a year gw'okugumizamu to continue n'ekirooto kyawe with your dream. n'omwaka It's a year gw'okugumizamu to continue na pulaani with yawe your plan. n'omwaka A year gw'okugumizamu to continue n'ekyo ky'otandikire with kuteekaho what engaro you zaawe kukora started. Put your hand to work. nibanga biine kibatandikire How many have what you started on? tikirasiraane It will not be stopped. tikiraafe It will not die. tikiragaruka enyuma It will not be reversed. nindeeba nikiza kugumizamu nikigenda ki- Amen and amen. gamba oti omu izina rya yesu Omu izina rya Yesu. akagamba mu ruzungu in the name of jesus In the name of Jesus. i don't care I don't care what the devil is doing right what the now devil is doing. i don't care I don't care what the people are talking what about the me people are talking i about me. don't care I don't what care the devil is trying to what do the devil is trying to do. i will continue I will continue. Yes, I will continue. Songa, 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 songa. Songa, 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 songa. songa, songa, songa. Otamnyete- Your breakthrough. Otamnyete- Blessing. Otamnyete yawe. Songa, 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 songa. Songa, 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 songa. Utasonga mbele. Nogenda omu maisho. Oba sitaani eyagala. Whether the devil likes it, Ogenda kukwata sente za dola abantu nga bakulaba emisana you shall naawe. have dollars. Gamba oti yes, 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 yes. yes, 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 yes. Wabula dakiika meka? Edakiika itaano. Otera omugambo takana kahika kusembayo aka. Aka n'akahika Otera kahika la- ka- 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 akebakweta kahika alase. Ah, ekyo na- Mukazi wange ali mu Amerika, kamera eriwa? Mukazi wange ali mu Amerika. Mukazi wange nkusooka mu mwaka 2026 nange nkusabira ogenda tusangayo. Tojja kufa na baana bange mugenda tusanga nga twatuuse dda. Are you ready? Already Kamera ya, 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 ya Tiyari TV eriwa? kamera ya tayari era Sembeza no ku nyindo yange. kamera ya tayari era Mwena bali kureba Tiyari TV all watching on Tayari TV omu Uganda yona. in the whole Uganda, DSTV eri omu South Africa onsi yona. in the whole world. Let me speak to you in English. Tanga mu Rushongo. This is the heart of Daystar. Ogwo ng'omutima gwa We Daystar. declare and proclaim to you. Niturangira We turikubaturaho. declare and decree Niturangira you shall flourish. nimwija kwana ebyaha. You shall succeed. Nimwija kusingura. You shall be elevated. Nimwija kuba omu You'll maani. go beyond measure. Nimwija kurengana. There's no obstacle that will hinder you to succeed. Tarongogyera abalemesa kusingura. Kamaleyo, 4 minutes. Kyusa emizindalo gino ngenda kudda wali. Hindura emisindano egyo katukamaleyo. Aha. Neiwe Niwe oha. Musa Reba reba banyankole. Oha. Musa Aha. neiwe Niwe. ogode enkoni oyohereze enkoni yawe. Muntunulire. Nasigaza eddakiika ina. 4 minutes. Ninza kugorora enkoni yangye. I'm going to switch my rod. Ninza kukigorora. I'm going to switch my rod. Aha. Ohereze enkoni yawe. Hey. Ogorora omukono gwawe aha Hey. nyanja. Hey. Okibaganise. Ehe. Abaisiraeli baraba hagati y'enyanja aha itaka eryomire. Tibakahurra, tibakahurra, tibakahurra. Abaki? Abaisiraeli Abaki? Abaisiraeli Abaki? abarokore Abaki? abashomerwe Abaki? abaana ba Ruhanga Abaki? abashomerwe Nibaza kuraba nkahi? ahomire Ogenda kuyita wakati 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 wakati. noisha kuraba rwagati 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 Gambira abantu bashatu The three people ndihi kuraba hatarabwa. I'm about to pass the impossible Tebakawulidde. tuwakahorra Ndihi kuraba I'm about to pass ahatarabwa. on the Ndihi impossible kukwata I'm about to touch ebitakwatwa. the untouchable Ndihi kwombeka I'm about to build ebitombekwa. it's not built Ndihi kulya I'm about to ebatakalyaga. Ndihi kujwara ebitajwarwa. Ndihi kubara Tongues. Yeah. Are you ready to fly? Amen. Are you ready to succeed? Yes. Nga sibalaba. Nga sibalaba. Cha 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 cha. Nga sibalaba. Cha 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 cha. Nga sibalaba. Cha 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 cha. Nga sibalaba. Owulise owulise. Obugumba busigala wano. Cha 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 cha. Obwavu busigala wano. Cha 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 cha. Amabanja gasigala wano. Cha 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 cha. Abanaasoboka baliwo. Eh. Abawanguzi baliwo. Yes. Yes. Kale kale. Are you ready? Hey. Are you ready? Hey. Are you ready? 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 Hey. Are you ready? Hey. Are you ready? Hey. Are you ready? Hey. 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 Hey! Hey. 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 Ibusakatere, ibusakatere, ibusakatere. Kiburi! Shut up. Shut. 8, 12, 0, 3, 0. Chariot! 0. 0, 0, 0. Fire! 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 I prophesy the glory of God, the power of God, the glory of God. Sidi Over! Over! 2, 3, 1. Sibawulira. Buuka bwoti. Buuka bwoti. Buuka bwoti. Buuka bwoti. Buuka bwoti. Sayidi eno sibawulira akyega enduulu. Abantu bagiwulire. Bravo! Kuba mukono gwo! Bravo! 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 Mukye wano, mukye wano, mukye wano, mukye wano, mukye wano. Aha, abo bamala. Come on. Iya. Simunyu. Sibawulira, sibawulira. Tera enduru, tera enduru, tera enduru. Tera enduru. Tera enduru. Sibawulira, sibawulira. Woo! Ay, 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 ay. Enduru eryo sibawulira wano enduru eryo. Esembayo enduru esembayo. Imusa emikono gyo. Imusa emikono gyo. Lift up your hands. Imusa emikono gyo. Lift up your hands. Bayibuli n'egamba The Bible says, boona biri mu Kristo Yesu those who are in Christ Jesus, n'ebihangirwe ebisya they are in creation. kambalaguleko Prophesy okuruga eddakiika egi from right now. temumpulira You did not hear me. Okuruga eddakiika egi From right now, iwe ssebo you sir, iwe nnyabo you madam. mwahinduka ebihangirwe ebisya Amen. Sajja yogera leka kukwata omukono okareeba mukazi waawe figa na sayizi Musa emikono gyo bwoti Lift up your hands. Gamba kuruga saaha egi Kuruga eshaaha egi. Takiri nyowe oriya. Takiri nyowe oriya. Ow'okubonabona. Ow'okubonabona. Naahinduka. Naahinduka. Ekihangirwe. Ekihangirwe. Kisya. Kisya. Totambatambura wulira kino kigenda kukukorera. Otatambatambura wulira eki kizakuyamba. Yakobo yaagamba. And Jacob said. Eh, ndi aha rwigi rw'eiguru tina nantakimanyire. I'm just at the gate of heaven and I did not know. Eki Mukama agamba nkikugambire. The Lord has said, I tell you. Ori aha rwigi rw'eky'okutangaza kyawe kya 2026. You are at the gate of your miracle of 2026. Kambabuuze. Let me ask you. Nibanga abakumpurira? How many you hear me? Yeriko ekagwa batendura emirundi zingahi? Jericho fell when they shouted nine times. Jericho yawe. Your Jericho. Ey'amabanja. Of dates. Ey'enaku. Of sorrows. Ey'okurararwara. Of sickness. Yaza kuhirima. Is going to fall down. Tunula wano. Look here. Twateera haleluya emirundi zingahi? We are going to shout seven times. Abaagala 2026 anointing twaza kuteera haleluya. Abakwenda amashita g'enkumi ibiri abiri na mukaaga tukuteera haleluya. Tuteera tuti. We shall Twayura noguruka nokiteera emirundi zingahi? Mushanju. Wetegeke. Get ready. Abaagala obulamu oburungi. Abakwenda amagara marungi. Abaagala okubotola. Abakwenda okurabamu. Akanwa k'omukisa nsoni kimuraaza enjara. Those who are shy will go hungry. Nindeeba sente zaawe nizirugayo omu iguru. Your money is coming from heaven. Are you ready? Yes. One, two, three. Nateeka hansi emikono niyo nakyo nogigarra hansi. One, two, three. One, two, three. Ekyo kyahika esatu. One, two, three. Ekyo kyahika ena. One, two, three. Ekyo kyahika etaano. One, two, three. Ogwa musanju. The last time. Ogwa musanju. Last lady. Iguru ryawe riiguke. Amen. Kaunti yawe izure. Amen. Poloti yawe erebeke. Amen. Katugenda kuwa mukaaga. Ogwa kangahi. Ogwa. Nga sikuraba wosayo. Ogwa kangahi. Ogwa. Hallelujah! Ogwa musanju gwahika. Ekizimba kyawe kibaruke. Yes. Omuntu akushashurira amabanza otarikumanya. Yes. Faamu yawe erahuke kwiza. Yes. Embaga yawe erahuke. Yes. Abaana bawe bashome baheze. Yes. Gambira mugyenzi wawe nfa faasi nyo naza gwa mushanju. One, two, three. One. Imusa omukono gwo bwoti. Imusa omukono gwawe. Mashatala baba. Yeta Yesu emirundi mushanju. Yesu. Akuyambe. Yesu. Awonye endwadde zo zonna. Akugyeko ebisiraani. Yesu. Awonye obulwadde obwakufa. Asitule ennyumba yo. Yesu. Akugyeko obwasetaani. Agulewo enzigi zo. Yesu. Olabe Katonda mu ngeri ebyamagezi. Yesu. Mu linnya erya Yesu. Yesu. Ogusembayo. Yesu. Imusa emikono gy'onku blessing. Lift up your hands as I bless you. Mukama okankunda wantorana teheireyo. Oh. Emikono kireke oba ngusinza. Mukama. Moshakatalababa. Ab'emabega musinze Katonda kubanga bwe buwanguzi bwanyu. Ereyo. Ninkusiima. Oyimusise emikono ng'omwebaza. Nisiima Yesu. Katonda. Ningira nti webale, webale. Ah, Nkusiima. Ab'emabega sibona nga mwebaza Mukama. Tojja kufa, tojja kubonabona, tojja kulemererwa. Ningira nti webale. Musabikano. Webale Mukama. Ah, webale. Shekatalapa. Webale. Bameka bamwebaza kubanga kutuza ono. Nina. Webale. Atebaza oyo kafiruna. Ebeneza. Webale Mukama. Ab'emabega mukubire balabe obanga mwebaze eyo. Abali ku layini mwebaze. Abali ku layini mwebaze. Webale. Kisaawo otuuse olwaleero. Bameka bayita Katonda yabadde Katonda. So, I release the fresh ensi yonna etula wano. Mukama kimaani gaawe kibushobozi bwawe kisente zaawe kikushoma kwawe n'embabazi za Mukama. Onoomuwa ki? Kiki ky'onoomwa Mukama kutuusa olwaleero ng'oli mulamu? Akuwadde ekisa onoomukolera ki Mukama? Oli mu 2026 wenjogerera. Shadabakaya. Njagala kubeera w'oli. 2026. 2026. Njagala kubeerawo. Bameka bagala kubeerawo kwa Mukama. Siwawulira eh. Njagala kubeerawo. Yiba, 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 kubeerawo kwe. Njagala kubeerawo. Imusabika Mukama uteeke mafuta ge. Omutima gwange. Ay, ay, ay. Eh, ah, eh. Omutima gwange. Bameka bagamba kuyingira. Eh, eh, eh. Eh, Mutima gwange. Kana. Eh, eh. Ah. Yimusa emikono gyo mu bbanga. Mwebaze shalalabakata. Ulalabo shikata. Basabo na banyabo. Ladies and gentlemen, Ori omu 2026. you're in 2026. Muramye omuname yo 2026. Worship him in a new way. Ready omu mwaka musya. You're ready in the new year. Mumpurire. Somebody listen to me. Baby omu 2026. You baby in Kati 2026. mwebaze musinze. Worship him. Iyere baba bashekatalaba. I worship you, Jesus. Banange rakatele porosi I baba. worship you, Lord. Uraitiita mu bantu mu kibiina I abantu. give you praise. Banange imuse emikono mwebaze. Somebody lift up your hands and worship him. Yeta ekyokutangaza ky'okwenda omu 2026. Pull that miracle you need. Yeta motoka yawe. Pull your vehicle. Yeta embaga yawe. Pull your wedding. Yeta esagama ensya. Pull your blood. Yeta new promotion yawe. Pull your promotion. Yeta abaana baawe. Call your children. Yeta ekizimbe kyawe. Call your building. Banange imuse emikono yite. Somebody lift up your hands. Abana gona. Jesus. Buli omu yemerera omu 2026. Urababababa shekete. Oh, Yita ekyowulya munda yo oyagala Mukama akole. somebody call what you feel inside of you. Nabaha eddakiika itaano saba kyokwenda. Ask whatever you need. Ilabara shekete leporo. Jesus. Mukama kutambuza amahanga. May God take you to nations. Mukama kutambuza amahanga. May God take you to nations. Mukama kutembesa ennyonyi. May God take you to the planes. Mukama kutwala e Canada. May God take you to Canada. Akutwala mu America. Take you to the United States. Abakyagala bakiyite kije. If you need it, call it right now. Abatwala mu Bungereza. May God take you to England. Mukama kutwala mu gavumenti okole gavumenti. May God take you to the government. Imuse emikono yite ekyamagero kyo. Lift up your hands and call your miracle. Oh, shalalalabasi. In the name of Jesus. Oh, labakalala sekete. Jesus. Waliwo kyenfula kinaatera kukka wansi wano. Something I feel is about to explode. Waliwo omukazi oli aha. There is woman here. Yongera kulwala lwala. No more being sick. Hariho omwishiki oli aha. There is a girl here. Olina ebisibo munda yawe. You have tumors in your belly. Byakwata omuriro byaruka. They are now on fire. Hariho omushaija oli aha. There is a man here. Olina amabanja. You had dates. Mukama yakuteraho omuhanda. God has put away. Abeetaaga ekyamagero bayimuse emikono Mukama kibawe. If you need a miracle, lift up your hands. Oh. Thank you, Jesus. Waliwo ekisa ekinondola kinoonya okuva obuto bwange Mukama omukono gwo ngulabye ekisa ekinondola ekitanganyera kugwa ekisa ekyo kyenekola kintuseka imuse emikono kigambe otakaye nyaga agenda amafuta agenda ng'okusesa Mukama gulabye Leba kuno niwarugamba bishop How many you say, Bishop? nyende embabazi nsya I want new grace. muntunire ku maaso Look into my eyes. this is the good news Aga nigo makuru marungi. you are Ori in the 2026 omu 2026. look here Mureba as your pastor ng'omuriisa wanyu as your bishop nka bishop are wanyu you ready for this oyiteekateekere I welcome you nimbakiira into 2026 omu 2026. Ladies and gentlemen, Basebo na banyabo welcome mwayakiirwa in the year omwaka of the new dreams. ogw'ebirooto bisya. Welcome Mwayakiirwa omwaka ogw'ekirungi ekikurugana Mukama Ruhanga. Wayakiirwa omwaka 2026 2026 omwaka for major breakthrough in your life. life. Okurabamu okuhango omu magara gaawe. Nyamba ogambe oti, Gambira abakwetorire. Welcome in the 2026. Wayakiirwa omu 2026. Kimugambe. Mwakire mwakire. Worship team. Worship team. Welcome in the 2026. Wayakiirwa omu 2026. Media House. Media. Welcome to 2026. Mwayakira omu 2026. Elders of the church. Abakadde b'ekanisa. Welcome to 2026. Mwayakira 2026. Bamemba mwena. Bamemba baitu mwena. Welcome to 2026. Twabakira omu 2026. Abari aha layini. Welcome to 2026. Twabakira omu 2026. Kambabuuze. Kambabuuze. Nibanga bari omu 2026. How many you are in the new year 2026? Muntunure. Mundeebe. 10 a.m. Shaaha ina z'akasheeshe. You'll be here, all of you. Twena nituza kuba turi aha. In the Thanksgiving service. Omu saavisi y'okusiima. Bw'onooba ofuluma. Waaba nooshohora. Ojja kusanga envelopes there. Noija kushanga ebahaasa. Bakuhe ebawaasa. Bakuheereze ebahaasa. Kaakati kankusabire omukisa ogusembayo. Kankushabire omukisa ogwa muheru. Muse emikono gyo. Lift up your hands. Ku oraabe otakwataga sente. If you have never touched money. Sente zikukwate. May money touch you. Gamba oti amiina omu izina rya Yesu. Amen. Ku oraabe nooshohora. As you go out. Ogyende n'ebahaasa. Go with an envelope. Oize osiime nyenkyakare. Come in a Thanksgiving Mu service ngeri tomorrow. y'enjawulo. In a special way. Nibanga bakuza ngu bishop esara ekushabira nerabamu. How many you believe whatever prayer Okikiriza? Bishop prays go through? Ninza kurenewinga your passport of success tomorrow morning. Nyenkyakare ninja kurenewinga passport yawe y'okusingura nyenkyakare omu kasheeshe omu iziina rya Leeta Yesu. famire yo. Come with your family. Leeta enyumba yo yonna. Come with the entire family. Teera banywani baawe esimu. Call your friends. Oyambale bulungi. Put on well. Ba Tayari TV bagenda kubeera wano. Tayari TV will be here. Nyenda abantu bamanye mu nsi yona ngu Mbarara erina abakazi n'abashaija abanyiriire. I want the entire Mbarara to know they have clean. Timukuza kwemera mukanyurura eminwa nk'eya Pamela. Wamanya abaine omugisha gw'okuba n'omunwa muraingwa so you have to be careful. Njagala Mukama enkya bakulabe ng'oli mukazi alina omukisa. Nyenkya kare niinyenda bakureebe kuba omukazi ariho omugisha. Gyenda. Go. Tokuza kufa. You shall not Noza die. kuhangara omu izina rya Yesu. You shall live in the name of Jesus. 2026. 2026. Njagala kukwata mu ngaro, kwata ekirabo kyo nkukwate mu ngaro. Kwata omu ngaro zaawe. Katonda owampa omukisa. Ruhanga owampire omukisha. Nompa obugagga. Okampa obugaiga. Nompa okubotola. Okampa okurabamu. Buri gwenkwatako yena. Buri undakwata weena. Abe Katonda. Areebe Ruhanga. Kiteeke aho ogyende otaahe. Put and go home. Buri gwenkwatako. Buri undakwate. Akwate sente za dola. Akwate dola. Azimbe ebizimbe. Ayombeke ebyombeko. Arabe Katonda. Areebe Tambura. Ruhanga. Nani ndakura norabaho. Genda olabe Katonda. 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 2026 olabe Katonda. Olabe abayimbi sibawulira. Waliwo ekisa ekinnondoola. Ekisa. Omukono gwo ngulaba. Teekaawo. Genda n'omukyalo gwa 2026. 2026 genda nebawasayo genda nebawasayo katonda bakukolera ebyekisa batembere awo bali kugyenda njagala olabe katonda yes come on tambula olabe katonda ow'ebyamagero bwensabira labe katonda 2026 katonda kulwanirire katonda kulwanire oli mu mwaka omupya ndi mafuta g'obugaga ndi mafuta g'obugaga genda orebe ruhanga buri gwenkwatako yenna arabe katonda yes tambula mirembe may the grace of god be upon you. May the increase be released in your life. Tambula enkyo yanguwa essaawa nyangu oli wano. Jangu enkyo ofune doozi y'okugagawala. In the name of Jesus. Shalabakaya. Yes, it. Roshikatalapaya. Yes. Mukama. Yes. Nkuwadde omukisa ogw'amaanyi. Genda olabe Katonda akuzimbira amaka. Olyakireeba n'amaiso gaawe. Yanguwa yanguwa mbasabire omukisa. Hey! Shalabakarasekese. Yes. Risatapakayalababa. Get off the promotion. Get off the promotion. Get off the promotion. Get off the promotion. Get off the mbaga. Get off tambula amawanga. Yes. Shalabaka. Come on. Sinza, sinza, sinza. Yes, yes. Mashakalabara. Muyambe abantu bayitewo. Temudda mabega muyite mu maaso. Toyinza kudda mabega. Yita. Maama yita wano yitaawo yitaawo. Muyiteewo temudda mabega bantu bangi. Toyita mabega. Toyita mabega abantu bangi. Come on. Shilaba. Kerepos. Rekatalapayana. Mukama batambire. Yamba abantu gundi. Tambula tambula omukono. Buli gwe nkwatako nga laba Katonda. Shiribakalaba. Gulabye. Twala omukisa gwa Katonda. Shekipalabarande. Hey. I release the blessing upon your life. I release the anointing. I release the blessing through. Shalalaba. Genda olabe Katonda. Yes. Tambula tambula omukono gwo gw'amaanyi. Shekatala parate. Tambula. Yeah. Tambula tambuza omukono n'amaanyi. Rush. My God. Waliwo Katonda by'abakolera. Yes. Tambula tambula. Tambula tambula. Mashekala paranderebos. Amafuta ga 2026 genda nago. Ekiri mu bulamu bwange Mukama kibawe mu linnya erya Yesu. Orababa shekerere. Yes. La kata la poros. Yes. Kalabaras. La poros. La parasikata. Yes. Ulage. Kwata ebaasa ogende nayo. Tambula, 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 tambula. Welcome in the 2026. Omukisa gwa 26 gwawambe. Shakatalabaran. Yeah. Mukama. Tulabye. Mugende mufune obulamu. Yimira ku bigere byo. Ulalalash. Release the blessing on you. Come on. Bw'oba ofuluma genda n'ebbaasa yankyo gireeta enkya. Wano oshobora oshobora Shemwe boona hati n'ebiro byona twena tugire ngu Amen. Amen. Happy New Year Happy New Year. 2026. Kwaya tukyere eshaaha ina zitushanga aha aba kwaya. Your Amen. Sunday best no uniform.